I leiset hinkho hi abei teng, mipi ho ding khom tau hite. I leiset hinkho hi abei teng. I leiset hinkho hi abei teng. Kisa thei lou chu. Kisa thei. Pakai lhandampu mel chu akimun te. Chuteng i kipanau chun lou ding. Olmun noma Pakai mel dei i mu ding. O hinna theng na lim noiya. Van mithengte kipan aleng un. O chua i kicholdo ding. Israel lhang theng tah a chun. Chu khopi nom ngaisin ka mang ve. Chua chu lunghel gimna um talou ding. Lhatna thisan jalin gol dei ding. Lungthimna um talou ding. Lhatna thisan jal in gol dei te. Leiset gimna jouse adalha tauve. O hinna thingna lim noiya, van mitheng kipan aleng u. O chua i kicholdo ding. Israel lhang thengtah a chu. Sei jing ute, Zion chate. Amen. I lenna diu gam loupi ahung nai tai. Tua lunghel kah le gimna hi i kipanau pahcha bangin pah inte. O hinna thingna lim noiya, van mitheng kipan aleng u. O chua i kicholdo diu. Israel lhang thengtah a chu. Chu khopi nom chu i lhun teng le, i lennau leiset gam hi ngai talou ding. Kelngoi nou thansapa laltouna. Vetnom kidang le kipana kimun te. O hinna thingna lim noiya, van mitheng kipana leng u. O chua i kicholdo diu. Israel lhang thengtah a chu. I leiset hinkho hi abei te. Pakai lhatdampu mel chu ga kimun te. Chuteng i kipanau chun lou ding. Amen. Olmun noma Pakai mel dei i mu diu. Hallelujah. O hinna thingna lim noiya, phat jousen. Masapen in, hitobang phat hoi phat pha imusah uva hatchungnung Pathen thangvahna ipeuve. Kipa umin, tuni jong online a hihen lang, chule amuna taona a hung kalsong ho jouse jong ihamphauvin, Pathen eilungset uvin hinkho damna te ho eipeuvin, avel vel in Pathen ithangvah uvin. Jan hi thilsoh chu imu soh kei diu ahin na, akidangin. Ajeh chu eiho hi mihem toh kidou, mitmu thei ho toh kidou ihipouvin, mu theilou ho toh kidou ihiuvin. Hijeh chun Bible changa Ephesi bung 6 chang 10 a pat 12 chan hi hin simdoh inge kate, imelma dihtah u chu koi ham ti hi. Achaina keijin Pakaiya, chule athahat a thilbol theina a chun hatnun. Diabol lungthim gilou tincheng masanga nadin jou theina dingun, Pathen galvon chengse kivonun. Ajeh chu eiho tahsa phe le thisan toh kibon ihipouve. Pipu ho toh, thahat thunei ho toh, hiche vannoi muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon joh ahiuve. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh piu hen. Satan lenggam kichai ding ahitai, ti amaho kamsung soh a ijauvin, ikipah uvin, Pathen ithangvah uve. Program phondohna hin nei inge kating. Tunia taona ilamkaipeh diu hi Pastor Thangneo hung hi ding ahin. Chule, ajou tengle phonnom chomcha, Pa Manglal a kona phonnom chomcha nei ngai diu hintin. Chule Pathen vahchoi lasa ding hi Pastor Thangneo in ahin kigonna in, chuchu aman phat ahin lah tengle aman agon ho cheng chutoh ina kimanchah khom diu hintin, chumasanga chun Pathen vahchoi lasa ding mi ni bou kikoijin, Nu Thethem le Nu Esther Lamneilhing. Amani a kona Pathen vahchoi la jong ina ngai diu hintin, Pathen henga ibonchauva taona inei diu ahin. Pakai lhachate ho jong, tahsa mihem ahi jeh uvin, thisan pu ahi jeh uvin, lhasam thei, lal thei, chol le nanga hinkho mannauva hi, mihem hina a lhahsamna tampi um thei ahi jeh hin, eihon taona a tosot jing u hitin, dal jing u hite ti chu ikitepnau ahina bana, taona nageldoh utin, amaho kah a jong kingailutna puna, Satan in kihetthem louna muchi atu louna dingin panha lan lan taona nageldoh jing ute ti chu, tu jingkah a jong ana taopeh ute tia taona point a kahin phon hintin, kilhan thengna nei pumin. Hallelujah. Amen. Kakipah uve Hepa. Nachate online a patna atoh ding atham ding ho jouse, heisana hung pang ho jouse jal in jong nang kathangvah uve. Chule hilai muna toh le tham tampi khoh lheh jongle hin dalha a, nang sunga nei thupeh u nit thei a, nachate hijat neipui khom jeh uvin nang kipa thu seina min theng kathangvah uve. Ka program ho uva nangman nachate neilhah khompi uva, kakipat uva pat a kakikhen kahse uva, nalungset Lhagao Theng eiumpi ding jeh uvin nang kipa thu seiyin, ijakai nakhut a hin lhanin, eihuhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu minin kahung tao uve. Program ban na chal tau hiten, phonnom chomcha nei dingin Pa Manglal phat kahin pe e. Ti, camera ho jong off thei e, thuphon ho ni len. Kipa um e. Akoi ngansi chu akihisam pon, asunga thil poimo ho hi ngansi thum umlou jeh in, abul a pat a hung kilam a, in kilhaipi a hin kichepi ahin. Stabilizer hi situi ten atehsa khat eina peh u ahin, ahinla kipa thu kisei e. Tuni chan gei a eina man u ahin. Aset le aset kimat a le, tehse hospital a kipui jing banga kipu a. Mechanic ho jong le kile la, kile sa kiti hapta kit le hung kile o ti tabang na, eiho le jing a kimang nom. Kitao, kitao jing. Asem man jong hijat e ti chu kinel ngailou a kipe ji ahi. Kum ni tabang hi hung kiboipi tan jan hi dunga chu khatvei sekit a kaga pu a, New Lamka lang pi a, naote ho khat thungai tah khat umin kaga semsah ahi. 1000 alut kit in. Tuhin ti chu imang un. Ahinla line kala le le ahile, phai a hi thil choh thei dingin ahung um tan. Agency ho khat toh kahung kiheto tan. Stabilizer ho hi ka phone a kakoi ho chu kavetsah le, uncle, nadei dei namu thei e ti phat in akithot tan, tuni lhah lang le lah dei tai. Chi lah theina ding a chun, mipi koma sum to ding thu kisei ahile, jachat um in Manglal toh Thanglal a din pot phat le sum thu sei lei lei ati jong hi, kijam un ahi tah jeh in kisei ngam tapon. Eingailu ho, eingailu thei thei ding hi list kabol a, kalhai a kathum ahile, kangaito sanga tamjo kamu chu. Tai stabilizer seh seh hi hi a. Chiva sound system ikoina diu box jong khu, ticha khe sa chu. Chong khu nilhah le asem chai diu ahitai. Chule, pulanga, thuphon ni le mipi, hilai a tou sese hi, touna jong itou u, mun nem deh deh jong itou u, light jong fan jong inei u. Pulanga ho khu, tarpaulin sunga itousah uva le light ipeh lou chu lhase uvai chu la. Kei koma phun phun jeng uvai chu me. Nangho seh seh nomtah in natou vun, anukha ho ding pulanga light beh neidet peh u nati. Chong khu fog light ni chohna ding chu, Oi Pu Thanglal le inneipa dingin sum kakai tan, amani jong anchoh tah ding kagingchan. Chule, chiva sound operator ho kom hi michin toh amaho koma ding ahin fan khat toh choh thei dingin ahung um tan. Nangho jal a hin tu chunga kasum thumna ho pi hi, isopi koma sum ka, ipinpi koma kithum jongle, hitia ipeh diu kaginchat lou chu la. Hijat hin pe nave tang, hijat hin pe nave tang. GPay a hin thot nave tang, ahilou le hung la o, te kei jong kalhai jeng. Hung la o ti tina chu kalhai jeng ahi. Ajeh chu min nape nge tile, kithum a chu kilhai lou le na. En la kinei talou a. Ti chu hin, eiho jouse ding hi. Chi bon cha kei va thu le la isei u hen lang, ikivaihom nau ahi jongle, nampi tia ilah lou uva ahile tilou ding ahi. Keima a seh seh dinga, kakilamkaisah ham, kaki leadership sah ham vang ibol lou diu ahi. Chule, abana, chi chu sound thu kasei hin nilhah le, box kidom lut dei tan, adang dang jong jong lou Pu Thanglal toh, inneipa toh kikihou le. Ipi ipi vat nalai ham ti hi, ilam be thei diu, ivang u phat le sum jong hi balance hung um thei dingin aum in ahi. Kakipah e, tu chung kataona ho chunga. Chi thil ho jouse in lam chai teng ule, lhandohna khat inei diu ahin. Hiche ni le sum to ho jong, amin cheh ahung kisei tin, achung cheh uva kipa thu hung kisei ding ahi, tunia hi, phat hung kan thumna pen hi. Chi jong themkhat cha kisuging hen lang. Mipi ho koma, i group uva, thil ngeilou issue ho vang, ngaleu hen nom um e. Khatvei group a chun kasim doh in kanung kin lhuh ding chet in. La phal seinu a ki style sah behseh e, ti ho bang chu na. Group a soh pou te kati chu la ken. Akinal sah val e. Akinalsah jep jep e, a style hol jep jep ti ho hi group a so pou te kati chu. Nasei nom le ama WhatsApp a thot in kati e. Tunai sum ipi uva la phat isei sa oi pon, kum thum nai lam hung hi dai tai. Ni ja ja ta pa pa. Ni 7 le, ni 7 le ni 6 a sia ta chu. Nangin phat hi ja chu nape jou ding nam ti hoi ta in kigel u te. Nampi taona hi sopi te ho katem nau ne. Sei pou te group a hin thu ngei lou sei pou te. Group hi khantou na dinga mi nasem in ka inkote mante ten group khat ahin so uvin kinahna namang un. Kei jong in et u ahi jeh chun. Kinahna dinga group so dei pon khantou na dinga so dei bou ve. Hiche na group hi gangtah sumang un kati le. Athip chat u ne. I group man dan u ati poi. Chule, mipi ho koma katem nomna khat chu. Mipi lasah hi, musician ho toh kihoutoh a ni min te sang inte tia hina, balance kipe toh a kipan ahi. Nikho khat le themkhat sang mai thei ahi. Ahivangin, la hi houbung la ho hin ki anei ahi ti sumil pou te kati ahi. Mi lasa ding mong mong chun na, do re mi fa so la ti da ti hi, octave ni le keh beh a jo lou le, ama chu lasa mi hilou ding chu. A bass kihil jong la jo lou ding, a soprano pang jong la jo lou ding, tenor pang jong la jo lou ding chu. La hin kinei hin, chu va jong hin ngei lou tah tah in chu sei dong ne. Kei vang a bass a kasah ahitai. Ale nang o a chu mipi ipui diu ham. Chung hi sei pou te kati chu la. Keiho jong thei top sua kan bol u chu me. Keiho jong ka kipho lou u lou chu me. Ka kipho u chu, ka kihil u chu. Mipi pui kahi jeh uva hi na. Ka kiletsah u ka hoi tho vai pon. Mangoi, si ki hin me ti. I het thei na diu. Oh, chung van mun nom a khun la sa ten la sa ti khu la na. Si ki chu a be pi jong lou chu. Chung van mun nom a khun la sa ten la sa. A sa nge ti diu ta chu la na. La sem pa hin a bass ding jong an vet a, tenor ding jong an vet a, soprano ho ding jong an vet a le, ki an bul hi chu. A sa na sang hi chu me. Keiho a jil ho jong ka sa doh lou piu chu me. Ka ginchat tah mangcha ho jong hi la sang jou ding ham ka ti le nil jeng chu me. A chu ti le, la phut ho, la them ho, la sem chu, a pha beh thei ding a sem chu, i sa doh thei lou le, kei ka lhing poi tin kila leu hen na. Pha ding ham ka ti chu. Ken jong ka jo lou, ka jo lou dan a chu um diu. Group ho a chu hoi phu si lau te ka ti e. I kihil hil vang in i ngai pouvin. Jani a la sa ho chun na. Na lam va na microphone u tu man kikoi. Ti chu mipi na ngai kit a online a ngai hon na. Sound na ngo kit chu. Sound ho ya jong ka kina di di. Ka mo um thing wi lo me. Ti hin na, 2 inch. Ti microphone hin 2 inch. Ti microphone hin na 2 inch bou hi chu. Khat va kasei ta chu George le na, Evan Mangboi ho na, Pastor Jangsei ho dinga bou chu 3 inch chu. Adang chunglang sese chu chi microphone hin ajop lou ta chu. Ahitah chu lasa hon na. Microphone a, hita ni kiboh dot dot lou chu nabol lou diu chu. Naboh uva ahile langa na lasa ho jouse chu achi vai ti chu. Isei sei vang vai ti ngai lou chu me. Oja mi lon oja nai va. Pastor nai ti. Ahi ti jeh chu microphone i tu keu le. I vai tu lou diu he ti le kho jep jep chu tai ti chu me. Hoilai a lai sa diu ham. Hoilai a lai sa diu ham. Daifa mi mecha tin ti beh bou chu. Ojo hi. Hong do le hen mecha tin ti beh bou chu. I sit bing u le hoilai a mat ding ham. Ka lunghang ahipoi, o chu ija so kei diuva kasei ahi. Anoi a i tu diu. I lam u jongle i microphone u na lha lou beh di, i mu a lha lou beh di chu ta hi. Kichom jongle na lha lou di, na lha lou bou bou di chu. Na kichom a na microphone i la na choi, hoi a la na sa diu. Jan ha tam ta ken ka beh hi hi jeng neu chu. Mipi online a ho phun, mipi phun ho hi. A thilbol ho i mu lou vana. Sound ho langa i chu chu hi bol ta lou diu ve. Ken ka ngainom pen chu, Jesu kai to KG he lunin lan sa chu ka ngainom chu. Amu ei hei la, microphone jang kihei jang langa lam, lam, langa lam, langa, langa, langa. Balance pi chu. Asa na hung ha kin ding te la microphone la loi to je. A lha to je. A gin lou di la a nai sa je. Chu chu kithem chu teng le chu kalakari diu chu. Artist. Chi bol thei lou lai se va chu artist hi lou diu chu. Artist hi nom le i kitrain diu chu. I kithem chu diu chu, kithem chu lou ai mi jouse master ki thei lou ai. Chuchu kasei hi avel in neiseisah ta hih vo. Sound lam nin ngo kit u le na kalunghang ding ta chu kei. Na la sah pet u le volume he mi no kati ding chu. Kati ding tai. Nei ha houset val tauve. Chule anina a khongpi vo le na, musician hi lang instrument oi Pu Mangboi ho le ma, Jangminthang ho, sil kivo ho. Khong neo hi master hi ti chu. Dang ati khu khat hi chi gap hi ding, anina pa khu ibon cha kei va ichu diu chu. Chiva sil kivo ho kalapi ji, khongpi vo ho kalapi ji hi. Amahon ama lungthim tai man, khong kivo gu di chu. Khong neo pa chu kun ken kavo ni la mi la vo ni la ama chu master hi ti chu. Aman jong la mang ding, agan jong la gang di chu. Chi time chu anina pa kho jui di ha. Chi va tu thei tei tei ni ding chu kithim chu kit ngai chu. Ana kol va kasei jing jing hi na. Nahon hedoh lou mai thin ken kahe chu. Neo chili. Ahung kivat jong ni ngei lou chu. Ahi ti jeh chu, i kitoh poi, na nukha e, na masa e kati ji chu. Na them pouve kati lou chu. Pastor Thangneo athem tan. Oi Pu Thanglal sil kivo athem tan, kong vang vang ko kha hi lai in. Mangboi athi e, Mangcha athem tan khongpi vo, Mangcha jong, Pastor Thangneo jong na them lou, tu vang Pastor Thangneo hi khong neo vo jong athem tan hi. Khong chu mo vo ging ging thei na ni hin. Ahivangin sap ten tai. Bit khat a pat a, bit khat a chu kit kal chu tai. Chi vo pa chu. Ken la kan vo khu, abul ti la kan man sa khu na khongpi vo in no gu jiu chu kei ka nom lou. Kha la chu i pat pat a i no pai kit a hi le na. Kimai chop jing a chu. Mang ding, gang jep ding, sign pi ding, gang jep ding, achaina lang gang ding. Chi chi kitoh soh kei ve la nge ti. Abana song leader ho va ho sisi. Khong chu jou ta le cheng chu lou lai kiti hi. La sa lou. Kei le hil nan jao kha leu chun, class 2 ma ka koi nalai ding chu. Time a chu le le chang chu chat jeng ding, time a chu le le chang chu chat jeng ding chu. Ahi ti jeh chu time a ging ti kikoi chu. Ti chu ka sei nom e. Keiho hin na, la khong ging jou ta, la na hi la chang. Ai nuan dal an dal jeng so song leader thei lou lai chu. Time a chu le la chang chu chat chat ding in. Eiho jong ha kibol u te. Kithem chu u te. Hichang chu hin sei khel um le kingaidam u te na. Kei ka ong ngei lou hi ana, ka lunghang lou pi chu. Ka ong ngei lou mo mo chu, Pastor Jangsei ho loi. O ka pu ja na, George ho, o ka pu ja hi ka ong ngei lou hi chu. Ka lunghang lou chu kei. Ka lunghang jong le second khat jong che lou, ka lungdam pai kit e hi. Ka kipah e chan chu tante. Kipa um e, hepa cha lunghang ahi pon. Eiho jong lunghan lou diu ahi. Apha e, apha ding deina thilpha isei uvin tin. Tun program ban chal utin, Pathen vahchoi la sa dingin, amasa Nu Thithem hung hin tin, anina le Nu Esther Lamneilhing, amani ban ban in hung kilhon le tin kan kou uvin ahi. Hello, hello. Kisun la lam le jing. Hijongle, Pakai vahchoina dingin, hepu PS in asem. Jing ni nou sangin na hoi joi ti la jing sa. kit o. Masapen a itobang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in umin, kei lasa them jong kahi pon a, kajo kham kham a kahin sah ding, sol a pat a kana kigot dei tan, ahivang a them chu kahi pon, Pathen loupina dinga kahin sah ahin, chuphat le, chula hi, galjam ho jouse adih dih a, ka u ka nao, ka pi ka pu, ka ni ka gang, ka gol ka pai te ho jouse, amaho geldoh puma kahin sah ding ahi. Amen. Pathen vahchoi la ngaitah tah Nu Thethem le Nu Esther a konin ingai uvin, amani jalin Pathen ithangvah uvin ahi. Tun program taona eilamkaipeh diu Pastor Thangneo phat kahin pe ding ahitan, aman ajo chana Pathen in amapui dan dan a eiho jong lhagao in ahin vahtah diuvin, Pakai minin ama phat kahin pedoh tan ahi. I koma che, sorry. Chibai u tin, kahin ngailut jing ding nahi, ti kit u te. Abanin i koma che, amai hoisel in vetpi u tin, namai avah cheh cheh e, namel hoi diu diu ve tiu te. Sapte hon, minute ati chu na. Sei mei mei hilou, sah mei mei hilou, tao mei mei hilou. Minute na, atah tah pa chu na, serious tah a. I bol i toh jouseu hi kahin ngailut jing ding nahi ti chu, kam mei mei a sei ho tah, atah tah a sei ho chu kikhe ding chu. Pathen atah tah pa khu avet ahin na, asung pa khu. Asei tah tah jong nom mai thei u, ken kasei man asei jong nom mai thei u na. Ahoile Pathen chu lungsung ve pa ahin. Hilai muna kibol jouse tuni chan alhem umpoi ti kaphondoh nom ahi. Hallelujah. Atah tah ngan jing ahin. Pathen in gal kipat a kona May 3, 2023, May 3rd a kona isim a ahile, tuni khu hi kum ni toh lha thum lhinna hung hi kit tai. Ahung val tan, nampi taona guitan lou, August 31, 2023 a kon isim kit ahile, anikho chun 706 alhing tan, alha chu sim ahile, Israel te Pathen apuidohna ho, alha khat lhinna, lha ni, lha thum, akum ni, akum thum ti hon Pathen apuina ho, anikho asimsah jin. Hiche banga isim diu hihen lang hile tunia hi lha 24, ni nga lhinna ilhung tauve. Hallelujah. Akum a kum ni lhinna lha hitan ahi. Koima nam kum ni atao jouvin, koima nam lha 24 atao jouve ti um kha naipon ahi. Vannoi pumpia wonders, datmo kidang, Pyramid of Egypt, ahilouleh Great Wall of China, Taj Mahal ho jong dang dang tamtah aumin. Hiche tahsa thil ahin. Lhagao thil a Pathen houna thil ahi. Pathen houkhomna thil ahi. Nikho 700 val, mi khat jong hilou, nam khat, mi aja aja sang sang, niseh a tao khom um khapon ahi. Hallelujah. Ipi jeh ham itile Pathen in hitobanga a-o avil nam aum khapon. Pathen in lhagao thuphon, pung ni pung thum ahoupi nam khatcha aumpon ahi. Chubangin Pathen ngailu a thupeh nina, nikho hijat tao jou tao khom nam khatcha beh jong um naipon ahi. Hallelujah. Hiche jouse hi namdang toh ibah louna ho hung hi, hung kikhehna ho hi. Namdang ho sanga iloupi nau jong hung hi kit tan. Hallelujah. Nungah Esther, ichanu inaonu jong nungah ana hin tun nu ahi kit tai. Khang kikhel tah dan chu na, kum ni kum sung jenga jong. Chujongle, ama kiu hilouvin, tu chunga Pakai in thuphon in ngailutna thu asei a chun, nu ngailutna hi ana ha tekah jin na. Tu chunga ana sei be khatna chu ngailutna chu, nun angailut acha, noitui a avah, atui chu kang thei hi. Ken vang kangailutna nangho abei thei poi, akang thei poi ti. Hallelujah. Mihing thil ho hi alhou ding aumpon na. Ama jong nu, nungah a konin, nu, minu dinmun in. Apeng lou lai, naobu sunga hon jong, nampi a ding taona ana pan ala uve. Hallelujah. Ama chunga jong tumben kipa thu isei kit uvin ahi. Tunia Pathen in lha 24 lhinna, ni nga lhinna eipui lhung u toh kilhonin, tusuna ibol ding ho, itao ding ho, ima jouse hi atahtah mong mong a Pathen mitvet hilouva, i Pathen u mitvet mong mong a hi na itoh diu, isah diu, itao diu, ikitilkhou diu ahi. Hapbe jong umlou ding, lahmang jong umlou ding, bolthu jong umlou ding, drama thothu jong umlou ding ahi. Ahi mong mong in, atah mong mong in, nakimangcha u hitin. Pathen thu hin sim masa nge. Thuphon bung 4, Thuphon bung 4 chang 2. Thuphon bung 4 chang 2, hiche tah chun lhagaovin ka um tan ahi. Hiva seipa hi Jesun angailut seijui John ahi. John kamcheng ahi e, athilmu chu asei ahi. Hiche tah chun keima tahsa hilouvin, lhagaovin ka um tan ahi. Chun veuvin, vana laltouna khat akidon ahi. Chule hiche laltouna a chun mi khat atouvin. Atoupa chu koi ham, chang 8na a chun, hiche ganhing li ho chun lhaving gup cheh anei jui. Akimvel le asunglam amit jeng dimset ahi. Chule amaho chun, athenge, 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 Pakai Pathen hatchungnung, aumsa, auma, chule ahung um dinga chu, tin asun ajanin cholnga louhelin ati, atiuvin ahi. Chule hiche ganhing ho chun a-imatih chana hing jing, laltouna a toupa chu avahchoijun ajabol uva athangvah tengule, upa 24 ho chun laltouna a toupa anga chu lhujiuva, a-imatih chana hing jingpa anga chu alallukhuh aselhah jiuva, chibai aboh jiuva, Vo ka Pakaiyu le ka Pathen u, nangma bou vahchoi le choi-at, chule thilbol thei thahat changa lom nahi. Ajeh chu ima jouse nangma sem ahi, chule nangma phatsah a hicheng chu uma chule kisema ahi, ati ji dingu ahi. Hallelujah. Thupi mong mong. Agil dan dan chu, loupi dan dan chu. Lhagaovin imu thei pouvin, Pakaiyin thuphon a kicheh tah in asei tai. Ka nam dei hen ka chaten he jing uvin, keima in a-imatih chanin ka laltouna ka dalha den ngai poi. Ipi jeh ham itile, thil jouse amang dinga kasem ahin, thil khat amang lou ding kasem thil khat aume, hiche chu. Vana laltouna kakido hi, ka laltouna hi tonsot, tonsot a dinga kakido ahi ati. Hallelujah. Hiche van laltouna a pat a chu, Pakai chun, pa khangin pa hina in na atongin, chapa khangin chapa hina in na atongin, tunin, Lhagao khangin, Lhagao Theng ahina in, eiho lah a na atong tan ahi. Hallelujah. Eiho dinga kihilna thei. Source tam mong mong ta chu. Pa khanga natoh a jong kihilna thei tamtah um ta. Chapa khanga natoh jouse jong kihilna thei tamtah um ta na. Phatthei channa ding hihen lang, gaosapna ding hihen lang, hamphatna ding, hamsetna ding hihen lang, thina ding hihen lang, hinna ding hihen lang, apha hihen lang, ase hihen lang, atahsan lou ho a kona kihilna ding, atahsan ho a kona kihilna ding, themgao ho, themgao lhem ho, solchah ho, solchah lhem ho, kihilna ding tamtah um ta chu. Abei dan dan chu eiho ding, anop dan dan chu. Israel te dingin koi kihilna anei diu ham amahon ana um pon ahi. Tuni nang le ken kihilna ding, Pakaiyin lamdih ikom u theina dingu, ikhel lou behna dinguva Pakaiyin tahsa Israel te ana sempeh uvin. Hallelujah. Apui dan thusim kicheh tah in ahi ve. Leiya hunga jong chun adem ho, adoudal ho umchan jong imu uvin. Chule atahsan umchan jong, aga jong imu tauve. Tunin nang le kei vang kikhel thei talou ding. Hallelujah. Vetkah ding, vetsah ding Pathen in example kicheh tah hoitah a, Pathen ikihilna dingu, ikiphona ding, ikisuhdihna dingu, eiho dinga, bona kicheh tah eivetsah sau hi. Eiho dingin nom lheh jengin, hiche hi. Hamphatna lah jong hamphat sung ihinau khat chu hi. Tuhin, Pathen, eiho nam ding mong monga Pathen in, hiche themgaopa hi, Agur themgaopa hi ana jihdohsah hite ding ahi. Thuchih bung 30. Thuchih bung 30, chang 21, 22, 23. Gil mong mong hi o, hiche thu hi hoitah in ngai uvin lang. Thuchih bung 30, chang 21, 22, 23. Thil thum noiya leiset akithang jin, thil li noiya vang leiset apang jou poi. Thil li noiya leiset akithang jin, leiset apang jou poi, sappao a chun. NIV a chun, "The earth trembles," atin na. Leiset akithing thing e ati chu. Under four things it cannot bear up na. Apoh jou lou, adou jou lou, athoh jou lou, thil li aum e. Atin jou lou, anan jou lou mong mong. Leiset jeng in jong. Hicheng thil li chu khatna a, soh chu leng achan hel a, soh leng chang akhatna, anina. Mingol in, oi vava a an aneh. Mingol in, an neh ding basel a kinei. An aneh. Athumna a, soh numei in apinu akhel hel phat vang le. Alina a chun, koimacha deilou numei in jipa pasal akimudoh. Ji neilou beh, koiman adeilou beh khat, ji neitalou ding beh khat a um chu ahivanga, ji phatah khat ahin kimu a ji anei kha ti ho. Hicheng thil li hi thil kidang mong mong. Hiche themgaopa hin, Pathen a kona melchihna, Agur themgaopa in, hiche thuchih hi Pathen ana peh pa aseidoh hi. Eiho nam lah a guilhung tan ahi. Hallelujah! Hallelujah! Soh leng achang tan, laiya chu. Thupi mong mong. Mingol ati ho chun Pathen akimu tauve. Hallelujah! Thupi mong mong. Numei, pasal koiman adeilou, ji neilou dinga um tasa, ji akimu tan ahi. Hallelujah. Soh numei in apinu, lengnu akhel ati chu. Thupi mong mong. In thusim khat na, hilai gal kipat jou a kihong kavet kha ahi. Hiche hi Ottoman Empire la. Hiche, soh a hung kikai, hiche numeinu hi. Lengpa anga hung lut tan ahile adei tan. Lengnu na hung pangin. Esther lengnu jong chu, soh ahibouve agam a chu. Pathen in atun phat le lengnu atun ahi. Hallelujah. Hiche tabang chu koiman ating jou poi ti, leiset jeng jong, akithing jeng ati chu na. Anang jou poi, akham jou poi ti chu. Hallelujah. Thupi mong mong. Hin tu chunga, thuphon a konin jong kicheh tah in. Pathen ichung uva atohgon ho imu be be uvin. Tuhin taona masapen a ina lut diu ahitan. Pathen in taona bidoi a ilut masang uvin, Pakai jan an na ding mong mong kiti te lungset tah in touna mun seh uva kon ding utin. Nam noinung pente, min amusit namte, Pathen in, kei a dingin aneo pouve, alenpen neive ti ve. Hallelujah! Mi naimacha, gam neilou. Min amusit te chu Pathen in kachate ti tauve. Hallelujah! Hallelujah! Nu ten hallelujah kijom in thum vei hin sam in tin pa ten amen ti jiu diu ho. Nute jousen, khut a lang nin dom u te ong, dom thei chan in lang nin. Paten dom u te, nuten hallelujah an ti diu, an ti jou le paten amen ti donbut diu ong. One, two, three. Tun paten sei in tin, nuten amen an ti kit di ong. One, two, three. Jericho kulpi chim hen. Satan kulpi chim hen. Babylon khopi chim hen. Koubru lenggam chim hen. Shiva lenggam chim hen. Kusu lenggam chim hen. Thilha lengpa Beelzebul lenggam chim hen. Jesu min in chim hen. Hallelujah. Leng ho leng, Pakai ho Pakai, Jesu min in chim hen. Hallelujah. Ana tou taute. Tuchung thuphon a chun kicheh tah in amu tauvin. Pakai natoh loupi tah Pathen kamsanga konin chun ina mu uvin, na ngailhah nauva chun. First Samuel bung 12, chang 12. Na sim diu ham? Na sim nge o. First Samuel bung 12, chang 12. First Samuel bung 12, chang 12. Chuin Ammon mite lengpa Nahash kitipa chu nangho dou dia ahung namu phat uvin, nanghon kajah a naseijun, ahipoi, keiho chunga jong leng khat vaihom le aphai natiuvin. Pakai na Pathen u, na lengpa u ahi lam nageldoh pouve. Achesa kum 100 val sunga ama lenga inei vang uvin, Jesu chu ka lengpa le ka Pakai ahi tia ipom vang uvin, aleng thupeh chu init pouvin ahi. Ama tahsan chu ihin hinauve, ahinla ama khelin, ama tobang banga kigelin, houlhacha hon Jesu dinmun a ahung ding kha tauvin ahi. Akilengsah uvin, houbung dan amahon akisem uvin, Pathen kelngoi ho chu amaho deidin apui tauvin ahi. Nam lamkai ho jong amaho chihna in, amaho boltheina in, hina in namkong chu ana tol tauvin ahi. Ahinla amaho chu ihi u, leng le thempu in kakipom e, kakisan e ti nam chu ihiuvin ahi. Ahinla leng ahi vangin alaltouna itousah nom pouvin, inam chung uva vaihomsah nom pouvin ahi. Lengpa thu sanga len jong umlou hi. Where the word of the king is, there is power. Lengpa thu umna chana chun thuneina aume ti chu. Eihon lengpa thu athaneina, inam sung uva leng athaneina chu eihon tha ineisah nom lou u chu. Eiho jong tha ina nei u. Ama tah inampiu lengpa hi lam, i Pathen u hi lam, thempu hi lam, lamkai hi lam, igel pha tapouvin. Ahinla, ama chu akhel thei jong kium poi. Jeremiah bung 10 chang 10na a chun, Pakai kiti chu Pathen tahbeh ahi. Ama chu hingjing Pathen, tonsot lengpa ahi. Tonsot leng chu koi ham akhel thei ding? Tonsot leng akhel thei ding umlou. Alaltouna jong tonsot ahi banga chu, achunga toupa jong tonsot ahi chu. Aleng hina jong chu bei theilou, mang theilou ahin. Abana First Timothy bung 6 chang 15na a chun, Hiche jong hi khat beh lah mong lou dingin sim lhang kate. First Timothy bung 6, chang 14, 15. I Pakaiyu Jesu Christa hung kilah kahsen nangman thupeh hi bohbeh louhel le seisetna umlou hel in chingin. Thunei khat seh, lengho leng le Pakaiho Pakai, pachat umtah chu aphatcha hung kilah ding ahi. Ama changseh bou chu thilouna nei ahin, ngailut thei ho hilou, vah a cheng ahi. Ama chu koiman mukhalou chule mu jong mutheilou ahi. Ama jenga chun choiat le tonsot thilbol thei thahat chu um jing hen. Amen. Aban kit a Second Peter bung 1 chang 16 ma chun, keiman, Peter kamsang hi, solchah Peter, keiman Pakai Jesu Christa thunei thahat le ahung ding thu nangho kahetsah laiya chu lungthim thema suhtoh a semthu thusim juiya hilou kahi. Leng chungnung loupi tah ahi jeh, mit tah a mu a hettohsah joh a kahi bouve. Hallelujah. Peter in Jesu chu koi ham ahina chu kichen tah a mu cheh chu. Alhem meimei, thusim meimei hilou. Hettohsahna kichen tah a ahin pe kit e. Aban kit a John, Gospel John, Gospel John bung 18, chang 36, 37 in sim nge. Jesun adonbut in, keima kagam hiche vannoi hi ahipoi. Kagam hiche vannoi hi hile Juda ho khut a eikipehdoh louna dinga kasohten asat ding u ahitan, tunla kagam hiche ahipoi. Chuin, Pilat in, ahile nangma leng nahim, atile, Jesun, leng kahi chu nasei khai. Thutah chu hettohsah dinga hiche dinga hi hung penga, hiche dinga hi vannoi a hung kahi. Thutah hechan chun ka aw angaije. Hallelujah. I nam pumpiu leng a ikitun u ngai tapon. I nam pumpiu lamkai kitun u ngai tapon. Ajeh inem itile, thitheilou tonsot a, anomsa, umjing, umjing jeng ding, tonsot lengpa, Jesu inei nauve. Hallelujah. Leng ho leng, Pakai ho Pakai. Ama changseh bou thilouna nei a. Leng loupi chungnung. Kukite lengpa koi ham? Judate lengpa chu koi ana hi ham? Cross a chun INRI, Judate lengpa tin ajih uvin. Tunia jong, eiho, Kukite lengpa chu Jesu ahi. Hallelujah. Judate leng a ana pom lou jeh uvin chun, athaneina mangcha thei tapon. Tunin nangho in, leng dingin nei pom uvin, leng dinga nei kisan tah jeh uvin, nachung uva keima kaleng chang tai ti. Hallelujah! Hallelujah! Vannoi pumpi nam jouse dinga jong leng, chitin namtin dinga jong leng, leng jouse dinga jong leng, thilha lengte jouse dinga jong leng. I nam lamkai ho, houlhacha ho jouse dinga jong, thempu kahi ti ho jouse dinga jong, amithengte jouse dinga jong, tonsot leng Jesu ahi. Hallelujah. Ama tailou leng dang inei pouvin. Hijeh a leng hina sulang dingin, athaneina mangcha in, Pakai in ilah uva natong tan ahi. Hallelujah. Leng jouse leng ahina a, thilha leng ho jouse ahin hentom tan, chat theilouvin akihentom in, achate ihinau, galjona eimusah tauve. Hallelujah. Hin tuni in, Jesu lenga nei khate, ama bel kha taphot. Leng dangdang bel lou, thanei dangdang bel lou. Athal le hema kisong lou, achihna hetna kisong lou. Thunei dangdang, leng dangdang bel louva, Pakai muntheng, Pathen kiphonna alailunga, Pathen mipa in akitun tahtah, akitun phat in, ama bou abel phat in Pathen achunga alunghei tan ahi. Hallelujah! Hallelujah! Vantil gilou ho jong abel pon, vantil ho jong abel, theng ho jong abel pon. Leiset a thunei leng le lal ho jong abel pon. Chomkhat vang chu hoilang lenglen ho vang chu aga bel gon nan na. Ahin Pakai in apho phat in hilai mun a ama in alengpa Jesu, van laltouna toupa ahin kibel kha tan ahi. Ipi jeh a ama chunga hi Pathen lunglhai ham? Aneipa nei kha jeh. Hallelujah. Jesu nei kha phat na, Jesu kibel kha phat na chu Pathen lunglhai tan. Achunga Pakai in na loupi tah atoh ahitai. Ahung kidom khat umin, i lengpau natoh i vet kit diu te, lhachate ni khut mangcha a. Gonsa na nom in tin, lasa dingin Nu Chongneo masapen dinga, ama ina kou diu, aman ahin sah chai chai le taona langa ina lut diu hin tin, hiche kini hung kichai chai le Nu Chongneo lasa dingin gonsa nom le kipa um inte. Thusim khat uma la kan dop doh kit u hi na. Koi khulang hi ta man pui koi ha. Kidong man lou. A kho ka dong man hoi lang ho nai ba ma. Khaopi jang. Lai Khaopi jang hi na. Henglep lang. Phailei na nei uva. Phailei na lho jiu vam. Nge, Khaopi jang Henglep lang. Ama hi, alou hi mun in ana kai. Na, alou hi mun in ana kai phat na hi alunghang a. Lou lai a chu dinga, hiche ka lou susipa gulpi chu na kingapchat le hung in kithan de. El ganchang na ne de, atia, aphin le, agulpi hung ahi tan. Ka imacha ka lo thei pon atin, kaltu changa jinga, achi kit na, aga phin kit. Na lu ka kap kit de ti kit. Acha chu, ata chu sei sei le, ali vei na hi ama hi ta hi, lou lai a chu hung boi dan a, an po ahi. Hicha point khat ka ladoh nom chu, thilha sanga ho chu, nangin, na nopcha dinga, khutin gamin mangin ta na sap thei lou ahi, na het ding khat na chu. Chi angai e, nang emotional ham khat, na thanop ham khat, achuna di ham khat na jong bol thei thil hilou. A secret dan a thupi dan chu, na het u ngai chu. Amang chun, hita chu, lhangpung ta Pathen cha kihin an ta, aga sap in ta hi, iti ham i mi mu ta ve na. Ahile, ahung lip doh lang le ka bol cha hon na lai de. Hiche chu mihing hina mong mong a Satan in ti teng le, lhagao le lhagao kidou teng le mihing hina mong mong mal khat jong jao thei lou. Tuni chan a keinin ka damsah, keinin ka nodoh, kei ka jaosah hon lou lai a tuni chan a. Kum 30 lhagao pu kan mat ta vang kei ka ti kha nai po. Kei jao thei lou, heo zero kihi bou e. Hijeh a chu, hiche hi, athusim jong chu, alou suhset dan, ama thusim jong anei in, na phabep chu kan dong hon in, no jouse het ding ka nop jeh a chu kan dop doh hon in. Twi kang a gul mai mai kana hin, ka kal to va, kum 4 thinglhang a ka ga um a, lou jao lah mihing lah a kum 4 ka ga um a, kum 4 na a chu tu chunga chu ka hung kum suh langa hi leng ka chan a na, leng lukhuh kan kila a leng ka chan a ka hung kum suh a, hiche tia lou chu ka hung kum na kan lho kha a, sikha hin. Themmo ka kichan in ka tha nom lou ahi na. Tha ding a sot na tha ding ta. Kei ka lho chim chu kei kai jeh a chu ama lunghang ahin. Hia chu eiphin vang a chu, eiphin angah na dinga ka bol ahin, ka that thei poi ti chu. Lou ka suhset jeh chun ka kiphalam e. Ka mo na hi. Hichu leng khat ka chan phat na chu, ka chi chi na chu mun chim jing hi. Leng peh gui kan jang in, leng peh gui a chun ka kijam in. Imacha, koima chan i that thei poi. Na, ana chu, a leng chan no chu ama kam tan ngai u te. Ipi pian jo a leng hung chang ham na thilha pa chu. Thilha thusei tahsan lou di, thilha thusei i lai ti jiuvin. Ahi chan ahi. Dan ga te nei ta e, ama twi kang lhung kit ahi tan. Ta hoi langa posting chi dam tiong chi doh diu he bon. Doctor pa jong lang hin jon pai pen tin ama thanopna chi tah khat amin. Doctor ho sanga len ham neo ham vet lha thei la leng khat ka man hon in. Na sui hin kichoi na hung o. Thilha thusei, thilha thusei, thilha natoh. Jan lha in thilha khat hi, thusim, cham han sei dia ta ding e. Jan lha hin nungah khat hi adammo tan ahile. Hiche nungah nu umna nu chun, anu ani a u chun, message ahin jih in. Ina uisu, inam le damsel. Counseling mun a lhun le na le le ta, status a kikoi. Akoi chai chai a, anao chu kho helou a na a, Akihouna jouse chu langa kihou kom hung lhung ta chu, number akinei jeh a chu. Kalunghang kana phun, hiche te kiti jong kimu lut lou chu katham lou ding, kavet lou ding, khoi jong kakhoi lou ding, ding kati chai le kotna hung ding che. Nangnu chu ta chu kana lunghan chu nahung pai pe mo kati. Ai macha ki-im thei lou chu. Kilunghang thei jong le chun, "Hello," ga ti di dan ja kibol thei lou. Nangnu chu nahung hung le vet lou ding kati a nahung pai pe mo kati le. Oi, apu ni vesa len. Kalungthim ji vesa houset kaneh ji. Kakol le nangnu kiti vet lou dinga kana koi. Ini noise na counseling chu issue nati ham. Ui, chuti a nai ipi nang bol ham. Kati leu le. He o, chuchu ngailut jal a itahsan val jeh a kisei ta. Itahsan val ho chu ui chu kiti ham. Ipi a na jou jou a ham nahim. Pastor pa toh kihouna, pastor pa hung, a pastor pa KBC a. Taona mansah. Atao chacha na chu khohse la ngan pu. Tua hi message na jih kit ding. Ui chu hi jeng e, pastor pa na taopi la khoh che chen. Counseling muna kapui la dam tai nati de. Hao khuti be ma khon hen van pu. Um he tai ho la amo jong. Hitabang te chu hiu chu na. Ahile khao, bong khao chu kasut lhau va taona kamanpi va ichanu chu dam ta chu. Ahithei le keini koma umdan nom ahin. Kaumdan sah dam, kaumdan sah lou dam, kakihou phat hon de. Hitabang te chu hiu chu nethei va. Achut phat a dem toh. Pastor pa chu lai dunga khun napui lou ding, nache lou diu kati hilou ham. Che hih uvin ata kihou u chu. Atao dampi thei lou phat uva chu ahin poh thotho. Amin kisei dan tin KBC pastor khat ahi. Ahi ti hi hiu chu na. Ahia chu chong hi. Khaopi jang chu ipi houbung tadam chu kihepon. KBC mama kit mai thei hin. Na pastor ho na kikou diu na matsah ji diu ahi. Tangkhul mi 40, 50 tou ta, i kilo diu ta. Ipi chakhon khat i kidonsah lou. Ta avet kit diu lai fai dem kit hon ding. Ahile chi gulpin le chi ta hi asuhgim hita. Kon anodoh diu ta chi hi. Anodoh ding adamsah ding Jesu. Ajah ngai. I donda uva i nung posah diu ta chi. Thilha hai bou ve, thilha thusei ti uva i donda diu ta. Ajan lha hung chu, insung mite hin, lai counseling a hung ding aja da uvin, amanu hung tete, insung mite hi, kei langa pang e ti chu thilha hi. Hiche thilha thusei pou chu keiman katahsan lou atiu. Ahivanga chu akoma chu tovan pu. Athilha thusei natahsan lou le ipi a nanpui u ham kati chu. Ipi a khao a nahen ham, hiche thilha thusei pou tahsan da tauvin. Anat le jong chu tahsan da tauvin, hen da tauvin. Pastor ho sei sei an sei u chu, thilha thuphon katahsan poi, thilha thusei katahsan poi ati uva. Ahile la bong khao a kihen u. Ata jong thilha thusei natahsan lou le ipi a lai nanpui u ham kati. Hiche na, i kihounau hi, iyangsen a mam ta chu. Totna cheng 5 cheng 6 kata kasei le, ni ju thang vang ma cha di cha mai lakh 1 a kikoi lou le kitaopi hi le kilom chu. Gulpi bol hoi lakh 1 na pat di kati ta. Checkbook a dalha lou le tao lou di ta. Hijongle hinge. I lunggel i seikhomna nom e ti thu hi na, nampi taokhomna mun ahi tah jeh a chu. Thusei pa ma, apen pen le kaja da le kan pui phei u. Pathen loupina, i chu thei dan u nop dan na. Thusei jong chu, lasang chu nop ji val. I kipa u hin tun, i bon uvin lunggil tah na na pang u tin, hiche gulpi hi, ipi sei ipi bol ko na. Jesu min in man tau. Hallelujah. In the name of Jesus. Ai ta nan don ko chu kisei sei. Ati din in ho. Na tha got ham? I na lo ham? Ipi kahe na tim nang? Hin donbut ta Jesu min in. Ipi na hi ham? Ha? I na lo ham? I na lo got ham? Ipi asei ham ama hin, hin sei le. Jesu min in. Ipi asei na ma ham? Leng khat hi ama toh kimuto ding. Chule sei bol le ka neo toh kai vang le ka bol e. Tha sei u akichi he pi na tim. Leng khat kihi a. Iti. Ama toh kimuto ding ati ka thangtom a le ka eng bol e. Ama toh kimuto ding ati. Challenge san bol na. Na thangtom a na bol na. Ipi dinga kimuto ding ati ham? Alunghang ham a? Ipi ti asei ham a, hin sei ti, hoitah in hin sei ti. Kan gim bol val na tho jou lou ding ahi. Sei le ta. Ipi jeh a? Ipi ti ahung sei ham? Ipi ti nan challenge ham sei ti. Ipi dinga sei ham? Hin sei ta, Jesu min in hin donbut ta. Ipi asei a? Kahung suh jingkah a ngan phailei a. Phailei mun a dingin. Tu hengin kimaito LGR chalpang kakap kei ahi ti. Ipi chang a? LG a. LG chang a nalu kakap kei ding ahi ti na. Apasal tave, aphai. Ipi dinga kakap ding ahi ti ama? Ipi ama ham? Alou nivei kasuhset pi ta. Ha? Alou hi nivei kasuhset nai ta. Alou mun jouse kasuhset nai ta. Vel ijat? Vel ni. Vel ni. Ipi dia mi lou nasuhset nom? Kalampi lai tah hi a. Kalampi u ahi. Suhset lou a, tohkhah lou a, che thei hilou, ipi dia nasuhset khalkhal a? Mi het dinga mai dia kahung ji phat le, gamlut tahtah kalou u. Oh. Mi het dinga ipi nati, hoitah in sei ta. Mai nei a nati. Mi het dinga mai nei a nahung phat u le, gamlen tahtah nasuhkhah jiu. Oh. Hoiya nagache ham? Hoiya nachena nasuhset pa ham? Thangching jou la kache. Thangching jou langa? Ipi nagabol? Lengchang dinga kache. Lengchang dinga? Leng nachanna dinga chu ipi ipi kabol e nati? Jao lama lengpeh a kijam ana. Jao lama lengpeh a kijam. Lengpeh. Lengpeh gui. Jao lam hiding. Jao lama lengpeh gui a nakijam diu abana, chuchu ipi ti? Lou hung kihal a, mei kaphal, mei katil a. Lou hung kihal a? Mei. Ina lo? Ha til a katil a, mei kaphal mit. Ha til a natil a, mei naphal mit. Nabana la, adang la um am? Ipi ipi nabol ham, ipi nagabol ham, sei o ban ban. Abana la? Tui tin chu last pen ata. Tui tin chu last pen. Natin tama? Katin jou a kahung kum suh ata. Oh. Tuipinbung lang. Hoilang nati? Tuiping. Tuiping? Itia natin ham chuchu? Tuiping. Sot tam? Kumbul til lang thim tai. Kumbul til lang hita chuchu? Tuiping. Henglep lang mama na. Nalet tin ama? Thua katin a, thua kan pu kahung kum e. Kihethei, muthei a nabol ham? Muthei a neo khat katin e. Mi nahet uvam? Tu kabol koima amu poi. Koima namu poi, thua kabol ahi nati na. Chuchu natin chai a, nahung kum suh. Na mi lou nasuhset. Achu lou neipa lunghang ta chu la. Nalu chu kap keh le pha ding ahi. Alunghang mong mong ta chu na. Dihna mi lou, mi kivahna, mi lou hita nasuhset chu. Masa hung kum pa suhset, kasuhset. Achu. Masa hung kum pa nasuhset, kei hung kum a kasuhset. Ipi ilo ding nati mong mong ham ama hi? Kei jong bol got ahi bou ve. Kei jong bol got ahi bou ve. Iti nei jong bol ama? Amit amai ho hi jan le imu thei lou kalha ji. Amit amai ho jan le imu thei lou nalha. Hoilai a iti nabol pat ham? In a, aumna nabol ham? Ahung ni jingkah kabol ahi ta. Ahung ni jingkah? Lou lai a? Natha got ama? That lou te. That thei hi ve te chun. Pathen cha hi chun. Iti natha lou, ipi suhset na nia natha lou? Ipi dia natha got lou ham? Ajeh sei ta. Keima themmo kahi. Kei kathemmo e. Nathemmo nakithem, nathemmo nakihet na. Chula mi lou nasuhset chu. Eiti ding tao. Sem la sem pha thei pon natin. Mi lou hoi lai pi chu nangin na suhset. Na phamo ta ve. I ka lo deu ham? Nom am kan mat u hi? Chulai mun a na hung hi nom am? Hah na sa am? Anop poi. Anop poi. Ipi tia hah na sa am? Ipi um ham? Ipi tia hah na sa ham sei ti. Ipi hah na sa ham sei ta. Pathen thu hi ka thu jo. Hallelujah. Chai Pathen thu a kimanchahna mun hi a hah na sa sa na. Lhagao mei a kan hal deu tam. Hallelujah. Chi kala ka chi ta. Hoilai na ti? Chalang chu na dalha tam a? Hoilai na chi ta? Chi ka ka chi. Tui ka nga na chi ta. Leng na chan ta na. Sa ko tui ka kom dan de ta. Hilai a taona ka man jiu ka Pathen hung ji na het ji bang. Na het jiu na. I na ti ji bang. I na ti ji bang. Ka vet ngam ji lou. Ka Pathen hung ji lou ko na. Ka Pathen hung ni le i na ti na vet ngam ji lou. Na ho dinga ipi ham hin sei. Na het ji bang hung khu. Na het lou na. I na ti ji bang. Ka vet ji lou, ka vet thei lou pi. Ka umna mun uva. Ka mai a ka sel jiu ta chu. Ka mai u ka sel ji ta ve. Kisel mang jiu ta cha le le. Leng nei vang vai, hole hi ji ta lou chu na. Na ha ngam ji ta lou na le. Iti ji am, sa am, va am, iti dan a na vet ngam lou. Ha? Ipi chu hah na sa ham? Aha, dan chu sei lou. Pathen cha hi le a vet na ai. Tua hilai ipi ti ding ham, ipi ti ding ham kisei u. I ka lo diu tam, ka hen dan diu ham. Na suboi nalai ding ham, na ngah ding ham kisei ta. Na ngah thei ding. Ta wa ka eng bol mai mai ima lo di phong ka te. Ahilai lai na sunat pi am? Ama, amai bou a ka kichep mai. Amai a na kichep, amai chu i na lo ham? Ka sem tho mai, a tho lal dinga ka bol ai. A tho lal na dinga na sem pi na. Chu na ngah di ta na. Ka na ma dam di ta chu Jesu mina tunia. Hallelujah. Pathen thaneina hi, hallelujah. Jesu mina. Nom am chi chu. Na tho jou am? Na tho jou am? Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Pathen thaneina chu Lhagao mei a, na chunga Lhagao mei kan koi chu nom am? Na pot nom tam? Na um dan ding ham na pot nom tam? Ha? Chi ta nge? Hung nung ta pong nge. Ha? Hung nung ta pong nge, kei jong ka thim mo nai. Iti na pot ding ham? Ai, a pat na, na pot ding, na dalha ding. Ni lha da chu na kun ol in thi tang ka ti ke. Lang khon na kithol lha ding ham? Kithol lha tang lang chan ko. Chana hon kithol sut. Mi het lou na kun thi tang. Ha? Hitin thi tang, na mun a da tang, thip chan in. Thip chan in dalha. Na kihisa ne. Langa hon kithol sut ta. Ka eng bol masang ven. Thol na nei kithol sa. Ipi ti ong, pila ni kithol nom lou. Ha? Nai ko na hen lungset ten tin nei tha ta. Nang sanga. Ha? Nai ko nei tha na hung jong ta pong ka te. Na kithol nom lou. Ipi ti ham? Kei ha ding a jeh ahi. A jeh ahi. Ipi ti dan a? Leng nei jeh a. Nang sa lin lin jong kithol hi chu. Tui kang a na leng nu jong ka mat sao ta chu. Gulpi pa jong. Chita Jesu mina thu kan piu chu. Na he na. Pathen masanga imacha na hilou pi. Na kihe nam? Na kihe nam, na dalha nom lou ham le? Ka dalha thotho lai kona. Chita, kithol suh ta. Kithol lha ta lai chan ko. Chalai khun kithol lha ta. Na he na? Oi, lai kona ka kithol thei lou di hi. Ipi ti a? Ipi ti? Na jachat ham a? That vang ni that hi ven lang na. Hiche ni koi lang keima dalha tang in, na lha lha chi tang in. Kithol lha ta lai chan ko. Kithol vang kithol thei. Chalai step ma hon kithol lha ta lai ha. Chalai ha. Poi thol vang kithol thei lou de hi. Lai hi na. Lai hi na kithol lha de chu. Nai cha khat cha. Kan eng bol diu ham? Ha? Na thi nom ham le? Ka kithol thei, iti mo na ka kithol thei lou hi. Ha? Ka kithol thei lou de. Ipi ti a? Kei kithol na de phat ka nei thei lou. Ipi jeh a? Kei ha kona kei a kithol thei lou ta. Kom na mo na ta, tua ta po yen de ka ta. Lungset tah in chun nei pohsah e. Chulai mangchan hi nang kithol lha ding. Na nam. Na chi nom lou na. Ka kithol nom e na hi, ka kithol thei lou hi. Chi tho tho chi le nei dang nang lai i mai kha nei koi ve. Ipi dia na kithol na tham lou ham? Ipi jeh? Na kiletsah ham? Kiletsah poi. Ipi jeh a na kithol nom lou? Mi suboi na loi dang hong kithol soh kei. Amaho chu kei, amaho chu kei noi nalai je. Nang noi. Nang sanga len jo jong kithol hi chu. Thupi na nit lou le, ka tha lou. Ka tha ding, ka ha ding, lhagao me ka ha li ding. Lhagao na kithol lha ding chu. Ka ha li diu ham? Ha? Na hin nom lou. Kei nei tha va he le. Nang ka mai kai thei kichai de. Ha? Nang ka mai kai thei kichai de. Ipi kichai de he? Thangching mai kai thei kichai de he. Na hong. Ila leng gam na. Ila ka pa lo. Na kai ding. Na kai ding. Na ho na kichai ding. In do tam ta ka kai si, ka kai si. Do tam ta ka kai si de. Ama kampau ngi lou a kipui pa he. Lou a mun in a kai pa chu, ipi jeh a ka pui pa he na ti? Leiset chunga thilha kisem koima ka kicha poi, ati. Ati a, kahung phat na kan pui pa le ta ka pui e. Ginmo hi chu chi mun kai ati leng ahung chan na chu na. Mi khat beh an tha pa te chu ka ginmo. Mi ni bou he. Ha? Mi ni apa ka le sol he. Mi ni apa ka le sol he. Nangin nan pui pa. Leiset chunga thilha kisem khat cha ka kicha poi ati e. Chea chu kan pui pa he na ti na. Ipi mangcha nan pui ham? Mun kai a ka pui pa. Nang bol ham a chi chu? Aman ei chale, aman hoi ta thi chan gei ei chale se. Thi chan gei ei chale se he. Chi chu chu, jo, oi pi nan sei chu na. Mol go lai ta chu na kai ham? Kom ho, tui ho, um dih lou na, chung langa chu. Apa ima ka lo pouve. Apa ima ka lo pouve. Ama chu nan pui pa na. Nang kum nia chu nan pui dan chu na. Ahile hoiya um ta ta ama chu? Ama chu ha kom la um te. Pengthah lou chu le va. Gamla chu ma i sei son son le nom poi. Taona jong kom te na ko va na nom lou. Kin thilha ko pro ha ka tahsan he. Pathen hou ken thilha am he le si ja kiong ka kiche khat cha cha jong ati. Hiche chu a langa hamna chu kija ta langa chu adih chan asei. Hia chu kan pui pa he ti ta. Jesu mina lou kon le taona kimana lou kon le. I bol i to jouse Jesu mina bol le. I wan tha nei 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 pouve. A chu apengthah lou e ja keiho koma um tai ti chu la. Atahsa eihon ivui tau, alhagao mo hon akilah ahitai. Hiche chu tunia, aman akam tah in kiseidoh chu aphai na. Ahile tahi aman hiche chapang jong hi adalhah ding. Ichan geiya len nei ta. Kum ijat lhun ham leng nagahi na dinga chu? Kum 5 hung ahitai. Henglep gam a chu kum 5 ga um a, leng achan phat na hung sei. Leng di, leng nga channa ka tu hi. Na leng nu jong kaman uva na. Leng nu mun chunga pot tai. Hoilai che ta? Na leng nu hoilai che ta? Ha? Na leng nu hoilai che ta? Brahmaputra langa che ta. Brahmaputra langa che ta. Ama touna mun kalu tai kei. Oh, ama Brahmaputra langa che a, kihom dan u chu ta twi kang a ama len pen hi dan. Promotion amu ham? Ama hilai hi atonsot na um dinga che ta ama. Ta chu? Kei kache na kum 20 kivah nalai. Kum 10 akivah ne? Kum 20. Kum 20. Tua hi ama touna mun kalu ahi nati. Chea chu kiletsah tah na um chu na, nakithol nom lou dan chu na. Kiletsah ma jong ahipoi. Aham chom jeng chu na. Aham chom jeng e. Kanei u Nazareth Jesu ka Pathen u nahon jong ipi nati uvem? Ipi ham? Pathen ahi. Hallelujah. Hallelujah. Hiche Jesu mina chu kamat nei u. Nei nam kion thaneina kanei lou. Tungkah Nazareth Jesu mina kamat nei u chu nahet chu na. Hichea chu lhagao mei um. Nang jong thana thei, thaneina, suhmangna thei, Jesu mina kanei u. Hia chu kahoupi nei uva, nakiletsah lou ding, akisei na ngai. Kiletsah ji jong ahipoi ti. Katha ding nei. Ai ta don lou, kiletsah ji ahipoi ti. Ji kachan u ahi nati ma. Kakithol thei lou, kakithol dai ta. Kakithol, ipi dia nakithol thei lou ham? Keiho cha hi, alen pen lai umna kithol thei lou kahi. Alen pen. Namuna alen pen hijongle chun, chulai mun Pathen masanga imacha neilou. Nahet nam, keiho hina kahin sei u hilou, thu kapeh u hilou, Jesu mina thu kahin peh u. Nahet nam, nahet nam. Dih am? Dih chu na. Kithol thei lang kakithol dai hi. Nakithol thei chu. Nakithol thei chu. Jesu mina. Tha ding nei tauvem, lhagao mei a kahal ding diu nei tam? Nei tha jeng lai kon ahin. Tha ding na nom lou. Na thi ngai chu la. Ama na sopi kha jong nan la pa a, nang mihing te na tha ta, nang thi thei nei ta. Lhagao mei a hal lia, tha thei nei ta, tu na mi jong kasuhchat u. Ibra kasopi pau na tha. Kathat nom poi ama jong. Ha? Ama jong kathat nom poi. Akampau ngeilou a thi ahi. Ji um chat chat soh kei kit chu. Kampau ngai, acho challenge abol jeh. Ama iti na cho lom lom. Ama koma suhkhel jong kanei poi. Sampi a kibol ham. Sampi leiset a kicha poi ati hi. Hung jongle. Kalho, kamatna kabol tan thei ti jeh a katha e. Kihethem chu. Alen ahi, kahi jeh a kithol lou kahi poi. Kakithol thei lou mong mong. Alen kahi jeh a kakiletsah a kithol gu lou kahi pon. Akithol thei lou chi kahi ve. Kithol thei lou chi. Aleng hina um jing na. Hichea chu ajinu chu na. Athipa jinu chu nakimusah chu na. Acha toh anao nakimusah, kinia, lunia nakimusah chu na lu kikah ham nang hi. Hung ama. Akithol thei louna jeh chu lu ni ahi. Oh, ana heu ta chi hi. Ajinu chu hung amo mun kai a, thipa jinu chu. Jania hung chu na, niseh a ka taopi hi chu. Amanga hi, nanao jong nakhuva, ini jat nam jong hin ka kai ding ahin, kei najipa that chu kei ka heta, luchang ni kivetsah e. Dammo anao jong ama jong boi a ka taopi ana ta hi dam ahitan. Kipa thu sei langa din ding hi nom ji lou ahi ve. Chijeh chu thil jouse kisel mang ji e. I kipa thei lou ji uva. Ta ama i doh le ana hin. Gulkang nim, samkang nim, samvom nahin. Akang te ka he. Samkang hi alu. Ni, lu kikah ni na. Lu kikah ni kamang le hung kimusah ji ati chu. Athi akai pen na. Naosen. Totna thei hilou mu eu eu dei poi na serious lou thei dan u na. Ga totna ding um nai sai lou pi a. Thil chu phatecha ngai ve nang na lungthim kitao nang. Hiche chu tunia kichai lou. Khonung chana jong i damsung uva i jot diu leiset thil ahi. Hia chu ha dong a kidong ahi. Amaho sei tilou a kihe thei lou ahi jeh a chu na. Hiche chu nupi nu jong chu anao jong a jong le hilanga mu in nin thum in ka kai be de he. Atah agih hi chu jinu hi. Thilha ijeh chu laina thei lou, na jinu chu ana kimusah in, he nu, tujan in ahung in aluchang ni ahin. Agimnei tah na tila seng sei lha thei lou kap jeng ahi. Anao jong ama jong. Ta chu kadoh khan hen chi jeh chu. Na luchang ni chu na. Athil hi asu phat le, abol phat le, akai le, akai hi jing, athi le thi chai ta na. Imai lo thei ji lou ta chu. Bu a kan la pa te atol mang le thi jing. Ta cha khat le le nei, ajinu chapang cha khat la hung kitaosah ji. Cha case ama jong hi, ko helou ahi ta, han bol ahi tan. Abol phat nung le chun, atoh phat nung le toh ahi jing jeh chu. Gamo nuisia, gatotna thei jong hilou ahi. Atha nung ahile, anung ahile, bol alona ji umlou jing ahi na. Nu chate ning cha hung lou le thi hon ding ta. Chanu chu, Jesu mina iboipi u ahi jeh chu, athua thupi ahi. Achanu toh ajinu chu nei jong bol ham? Ajipa kampau a chang khat kei jong bol. Nang a di tam? Thina chan kei jong bol pong nge mani. Nang a diu ta chu. Ipi tohgon nanei uvem che? Tuhin dan vai kakikhom to nai hi. Mihing ho lah la ipi tohgon nanei uvem, keiho lah a? Tuhin tohgon um nai poi. Mihem te lah a keiho toh. Insung langa khat na peng kit ta hin pui in, ugol langa chun damdoh vo. Ka bru pa thang ka kihou ve. Kha kit le kivaihomna nei diu ka tiu. Lhanga ri ama din pen hi. Keiho hi lhang le tui a kikhen ka hi ve. Koi ham ta hung hi. Ipi na suboi ham? Koi na let jo vang? Ama hi lhanga len, keiho tui a ka let noi. Ama hi lhanga len. Jani a lhanga gam jouse, hiche a mol a mol a lhanga dinga, alenpen pa kau la, alenpen pa ka he ti le. Ajo jo sei he. Marondon a sei na ti ven tun hiche langa hin. Tui la ke lenpen ken lhanga dinga lenpen he ti. Aman ko bru pang kichat lou he na. Akidang e. Tui la nang lenpen. Tuna hung he chi lengpa leng. Tuni le leng ja kham ka hung diu he ti. Lengnu na, acha. Lengnu ham chu. Hei dai thang ho ham. Nang na doh thei lou ham. Nang le he lou tui lam na kihoupi ta ho. Masa ho, leng na leng kihou sa. Lata. Koi na, lang an jam vo. Kihou sa ta ni te leng ni man o. He, khin phei ta ngo. Khin phei ta ha, na chu. Le hei vin nang kivet to sa vo. Leng chi chi hon in. Ani in tha khat in that no te. Kive hon ta, kive hon ta. Koi len jo a, hoi lai lai a ipi. Hin kan. Khin ta, khin ta. Nikhat nia chu mi ngai ta. Jesu minin, hallelujah, in the name of Jesus. Nikhat nia chu muna mi khat jong an kai li. Leng ka he ti chu. Tha kanei tahih, nei sol tauvo. Kicha poi. Akoi, akoi, keiho hi amun a len cheh kahiuve. Kamun uva len cheh kahiuve. Amin asa nei chu ipi leng tam. Ipi leng nei. Ka lengpa ho Lengpipu kati u ahi. Lengpipu. Alen, Lengpi jani ang sei ta. Nang ho ipi nang chu le ipi leng nei kiti ta. Tuikang Lengpu. Acha, Lengpipu ta Tuikang Lengpu. Ana sa thei ve. Amaho len jo na. Lang, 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 lang. Amaho lhang ahi ve. Lhang ahi ve. Dinam lhang a nei uvam no chu. Hello, hello. Sosio hi ma. Hello, hello. Ha? Amaho hi tabang hen ati. Amaho hi sosio hi. A sosio. Di chan a. Na ho la. Na ho hi dan dungjui chat chat na chat na ne to na. Aphamo ve, amaho aphana phamo hi. Aphana phamo hi. Na ho sanga phamo. Ahipoi, nei lha tauvo che tange ke. Ata, alengnu khat hung lhung pan pan a. Tui la nang Tuikang Lengpu nei ta. Ahile, nangni chan hi am dan chu. Na kidou keu ni pia na kidou keu la. Ti na ja ji ba. Keiho pi ta ka ja ji ve. Thal a um poi keiho lhang a. Ha? Keiho koma thal a um poi. Amaho na nei u na. Anei pouve. Ka nei u chu. Thu ahi, thu. Thu ahi. Thu ahi. Akiche thu na. Ipi ti tamo. Lhagao. Lhagao ipi ti ta Bible a hol, thal chang gilou. Thal pe lhagao thalpi. Meikong tabang ho di, masanga na din jou theina ding Pathen galvon in kivan ding. Hiche thalpi chang tabang mei chang anei u chu. Thu cha sei ati chu. A meithal ta be poi thu cha. Hiche na, hiche, hiche. Pathen cha ne. Na hon chu na nei lou na. Ka nei. Thu na nei lou. No thu ka chu. Amaho hat jo. Ha? Dama pa hi na he na. Ka dama pa. Ama le chana nang sa. Koi na lit jo ho no. Ama hi kei noiya ani na. Kei noiya ani na he. Ki ana yam. Aki, ama hi ki nei nai lou. Ka dama toh keiho ka tu e. Ki khat anei ta chu. Ki khat anei ta. Ta ka zo ka sei lou pi. Tuikang a pat na pum kicha lou. Ka lengpa o kicha e. Lengnu ijat na kicha lou. Nanei ka kicha poi. Lengpa la. Lengpa la si i bol to la boi na. Keihon thisan lengnu khu ka nei ta chu. Chunga ka kikhu ji ta nangma na nei lou pi. Aman thisan lukhu a kikhu ta nangma na nei poi. Ama hung kum su pan pan, keiho nao khat an la pa hung ja. Chi jai tha ri ka ti to ka mi ho la ja ai. Tabang ha bol kit ta ham. A lengpa bou a khu hem hon khu poi. Kei ka khu chu. A khu la jo si. Ka ni hon, ka ni hon ka khu chu. Ka man ki khu la ham. Khu la. Ka ta nan ki khu a. Ka khu chu. A noi diu ho he ma chunga um he. Gopi pa na vet la he. A tei cha ji a sei he. Gopi pa. Amaho mi 10000 lou hin lou piu chu. Numei ka ve lou thei poi. Numei chunga ka kisisi nom poi. Ka kicha lou pi. Akampau ngei lou, akampau hai lou ho ka yang bol chu. Thina chan ngei se, thina chan a ka pe u ahi. Thina chan a, eiho thina chan ka pe uva, kampau ngei lou ho ka bol gim oi bou. Ana mo sa, sa sit lou dan u chu. Chua lengnu a ka jao jao nu la mo lei tabang hi uam. Mo tha ngai mo a su su mo mong hi ve. Mi mo su boi boi ho ko na. Keiho chu. Nangho thi dinga na kipedoh teng ule mi na kimusah jiu chu na. Mi mu mu dinga ka kidoh jiu ahitai. Thiu teng le keiho chu ka lhagao jong thi ahi jeng tai. Athiu le lhagao jong thi jeng kap diu le. Mo chu, meidil. Meidil. Meidil chi e. Meidil chi e. Meidil chiu chu mo dinga thi ti vai tai a. Mihem te banga lhagao kinei lou tabang ahi. Ka lengpau pha le kap dei bou e, kicha lou. Kei kicha lou thu ya. Ko ta, na lengpau chu ko ta. Ita na chu ta ko lou la kya. Na lengpau chu na kisumpi kya. Icha la ni na ko ta. Jesu min a ka hal nom chu ko ta. Ko ta. Jesu min a hal ni ta nom chu ko ta. Kicha tang e. Nei sol ta o. A lengpau nga do ta na keu han kan ko diu ham. Na kichan ham a lengpau chu. Keima ho lengpau toh ka kiboina um poi. Dan um chat chat chu na. Kimo kap tu chum thei kit dih lou. Na kidal u kive hen kiti chu. Iya, nom lou. Achea, lengnu ka he tinu lungchang khoi le, na kibo tu hana. Na pot ding ta na. Kilou mo mo ma moi. Che hi leng lim ta khat ching thei ta da na bo. Asei jam poi. Asei jam poi. Chilou an jong a tho lal dan u chu chai mat nu leng. Na thei da ham. Na thei nom lou ham. Ole nom na sa am. Ha, nom poi. Na ngai long. Na thilha chan khompi hi a. Thilha kichi chi ong le ipu na hin. Ni ni na. Na pu nam dia ta jong le na. Ma he lhang, lhang gum, lhang lai ho, ti ho, pan sa he thing, mong phung, bung phung, lien ti ho pan. Mong phung lien ti ho. Mong phung ho la. Mong phung jong he hin sei kit ding e. In vel le lhang sunga mong phung lien mu le. Haosa hon lungset a iphuh diu. Nangho chenna, amaho chenna hi chu na. Hiche hi kasei sei diu hon. Lai lhan mol a jong khat um in kaphuh u le. Mi kamat phat le kithol jin, mong phung khat vei ni thamsah uvin ati chu. Ipi din natem kati le kachen diu ahi ati. Hiche mong phung hi aji um a hung keiho chenna dinga katu ahi ati phat na. I haosa pu uvin, abul a jung a ja phuh le, alunghang a mu uvin. Hiche mong phung chu in vel a gamsunga umsah lou ding ahi. Lambul in ngaloi langa khu phung ni phuh ding kakoi u ahi. Alen alen hita. Hiche khu amaho chenna ahi o. Aja, naja jiu ham mong phung a khu. Ha? Keiho mong phung a kacheng lou piu. Ipi a nachen u. Nachiu tam chu na naho hi. Iya. Amo la keiho cheng ji ham mong phung a. Lhang langa lhang mop ho hi thingphung, bungphung leng ho na. Bungphung a keng um cho khu cheng jiu hi. Mongphung a, bungphung a keng um ho khu cheng jiu ahi tai. Kachen lou piu. Ama cheng lou dan chu na. Ama hoilai cheng mo, hoilai cheng mo mo ama mai. Mongphung a cheng hoi pui natin. Ipi a cheng ji dan ham chinu hung. Ama lhang langa hi ve. Thi lou pi. Tui la um po ve. Phanga. Hoiya nau. Hoiya nau mong nang. Ka lengpa um a kei kom lou pi. Nang hoiya nau. Na lengpa koma na um ji lou. Ha? Ka lengpa um ji he. Agilou mo mo ko chu ko sei di he. Lengpa umna chu nang umna chu la. Adi ase. Ka umna ko me he ke. Na kihi hon ne. Thilha jong, thilha phalou. Apha jep um kit dan hi chu. Mi 30 ka kipui u he kei hon. Gopi te koiman kipui lou ma pa he. Ha. Mi 16 hung e. Ijat nan kipui e. Mi 30 kan kipui u he kei hon. Kei ka loi ka pui ngai poi. Leng ka he kitia kihatsa ai bou e. Leng ka he kitia kihatsa ai bou e. Ka lengpa u amu le. Abo khup ji bou e. Em. Kei ho leng ka ti chu. Mo lengpa na bo khup ji ham. Ka bo khup pouve. Abo khup chu. No, lit ding thunei ding na kichu thou dan u chu na. Ka komna, ka pona muna leng ka hiuve. Gulpi te kei ho noiya i bou e. Jania gulpi pa chu la. Jania gulpi pa toh chu la gulpi pa kithu ko mo i bou e. Na gam u na pu nau mun hi kun na pi uva na mu ham sei dan do. Ko bol pa na hom to. Ko bol pa na hom to. Na wala din pen ham. Ko bol pa sang a din so. Ka lengpa hi chu. Hiam, hiam. Asei chu di ham. Hoilai a cheng hia ko bol pa sang ka leng. Ko bol pa sang a um poi lai sang a. Ka lengpa Thangching lang a um e ko. Sei phat, sa ji pa ja i ti sei phat. Hijong a ji a thum na ji na lang pe ta chu. A kisei phat de. He, kisei phat mo he pa. Mi koma thu ti sei nom lou he. Mi koma thu ti sei nom lou he. Mi phalou mong mong dan. Thilha pol che na. Kibang hon lou phe la mi langa kichi chep chep ma henga thilha vanga. Adan, tina thia, e phin ji va, e chi bol dan dungjui a, chat lo ka he ta. E chi ko mo eo jap jap ji. Numei ni kan sol de. Sol ta, sol ta. Mihem le a kisosah diu. Tao kisosah diu he. Roi ke ke tang e. Numei a me, mi loi ta ni kan sol di. Na kot kan kiusah di he. Hin sol o, hin sol in. Nangin jong hoi nasah di chu. Kei la kava man hin. Nahon nin solpi u le pha chu. Kapi ta hin sol ta nunga. Nang kihel a nang kichenpi thotho te bou e. Hoi nasah. Hoi nasah ka. Nasah chu. Kei jong kahet un chu. E poi, nei sol ta vo. Thagau mei a kahal li diu chu. Ahung ho jong nang jong kahal li diu. Kapot diu e kei o. Nei sol ta vo. Amite u lou lou tui thal ham kil ham kha jong le. Pathen mite imacha na lo. Lengpa thu lut dinga in sol e bou e kei. Mi supui dinga kahung poi. Pathen simsa mihing te na sukha kit dem. Chi gulpi te hi. Sukha pung e ta ti ko ka te. Mi khat chunga thu ji ve bou e. Ni ham ta, kei ngoi sia, thu sia da vang ka ya bol ji. Tabang thusei ho khun aja da jiu a, itabang ho khun apon a jiu a. Themmo nei lou a, kei gon, keiho gon a thu kisei ho hi, kei ka tha jiu hi. Ipi asei jiu a. Mihem thusei kibang poi, mi chu la na. Kho khat te in bong atha uva, bong luchang chu atop uva, kho uva hi. Taodam kahe ti khat hi galut na na. Na kho uva hin thilha me, ino diu heta. Bong luchang chu atop uva. Tunin chilai koma thilha te pot hen, hilai goma te pot hen ta gano le. Mi gup kijam a polut un. Hiche chu, alam louvin nahon keihon imo nouvin ani mo sap hih uvin e. Ni cho hih uvin e. Achi na sap lai tah uva jong khu tahsan lhom ho chu na kicha jiu ahi ti chu. Kicha pumpum in mang hen thi hen natin na sam jiuvin. Hiche chu katha jiu ahi ti chu. Tang chu alam lou a eiho a eibol bou katham ding ti chu. Hin bol hih in iti vanga chu, imin ei challenge le katham ding ti chu kigotna, iti kha diu vang chu chu. Hia chu chingthei ngai leiset a. Amaho eiho jouse noi a iti chu hetsah uve. Pathen thilsem la lenpi ni uvin, gul le tang ho chu kithatna kineo bou chu ma chi. Sampi jong imu le kikap le akineo bou chu me. Na, ala amun um kit ahi, na chi chu het u ngai ahi. Ja a khulum a, pahcha se khum a gahou ding ahipoi. Janin papi khat in gul hiti bep khat kamun kakicha pehsan kanga la kanga doh lal dan ata. Kin bon singa lampia kachanu sanga sao khat kasendal a kanti a kanti li hon chu me kati le. Vo ati ja lo lo nin. Khat pan hun dinga kipoh ta chu. Gari dimset na kisia kipoh a kakihon diu ahi ti. Hichu Pathen in thu eipe jeh a ikihon thei u chu. Eiho thanei nam lou na. Jesu mina ikihon uva, Jesu mina itha uva, Jesu mina hing ihiuvin. Nahet u chu na non jong. Kahet. Na tup ji uvam? Jesu na lunghang ji uvam? Ipong. Jesu mina katha ji u na lunghang ji uvam? Abolkhel jeh a thi hi mo. Eikimusah jeh uva, bolkhel jeh uva kithat. Gulpi ho jong na. Paten jong amu uva nakol a tha jeng uve o. Athi ding teng kimusah uvin. Hiche chu het khan thei apoimo e. Hia cha kikhi hon dan cha peng kang kang nu toh, chiva pai. Kikhi chiva toh. Pathen lenggam najo ding ti ji ji uva hi gulpi ten a mi kasuhpui diu ahi tia mi asuhpui jiu keiho. Hiam. Kasuhpui jiu ahi. Pathen lenggam machal hin nahet uvam gulpi ten, chijeh a non jong mi nasuhpui u ham? Keihon chu mi kasuhpui pouve. Keihon thilse kagong kha pouve. Amaho hi chi chom beh a hing dan u. Amaho umna mun a thipchan a kium jing na. Min an phin a, alam lou a amaho hi achalona thei diu chance pe lou ding tina hi chu. Gulpi te apha nauve. Sampi te vang khu alona ji um ham koi. Lhang sam in tui sam um e. Lhang sam um a, tui sam um. Lhang sam um in tui o. Hoi si len jo. Lhang a pa, lhang a len jo, tui a pa, tui a len ahi. Sampi len pen ahi. Sampi noiya gulpi ahi. Sampi hi keiho toh kakihouto uva, gulpi te hi keiho toh kakihouto lou ahi. Sampi gulpi, lhang a um sampi ho toh, amaho toh kitho kit chu. Ahi chu na. Diam. Lhang a ko mu, lhang a um jong um in, tui a um jong um ahi. Ta chu. Ta an sei chu di asahpeh na chu. Apengthah, apengthah lou hin nahet khen thei ka. Kihe khen le mi pengthah, mi pengthah. He khen ve. Apengthah ho hi natha thei uvam bai a? Kalut thei pouve. Apengthah ho kalut thei pouve. Eivanga mi pengthah a chonse thil khat bol a hile kalut pai thei thei jiu e. Diam. Asei chu. Apengthah, pengthah lou nahet na. Sampi pan gulpi chu hin soi, hin soi loi uvin e ti e. Hiam. Hiam. Ima sei ponte ko jong da. Ai, tai na chi diu ta chan bon ba. Keini kikah boina um poi. Chi cha, chi ta, chi ta hing he. Mai pi hing ta um. Chalanga lengnu kai lengnu kijao jao. Lam jong kihelou chu na. Kihouto dinga. Tha di vang chu gut lou. Apum thei nom lou ho. Aning kihal jing. Mi langa kichih chep dan khat na hinga. Asei jing lou hi, khol ma. Ana sa be se sei jing lou ai be. Sei jing lou chi, i kilo ta ni. Nang na chi nom ta, chi na suboi ta lou ding. Na toh kha ta lou ding chu. Mihing pa hin nan sukha kit dem, nan tong kha kit dem? Ama tong kha pong kit e. Kei ama chunga ka mimo e. A chunga hin ka mimo e. Alou a i behseh jeh a chu. Um chu la, genthei gel a lou neo khat kine susi chu. Di lou chu, na luchang ka kap kit e ti chu, kei a di e ka ti chu. Mu le kap ta be di chu, cha cha phin chu ne. Ta jong ngaloi langa khu meithai pi lou khat. A kai chit pai ta khu. Na he nam? Lambulen koma khu, ngaloi na chana khu. Kei ka kum dia mun tin he ka susi. He no, he no. Ala ni khat ni taona ka hung man uva ka hung no chu la na he na. Nang na hem? Nang na hi kit na chu. Na cha lo ngam kit nam? Cha cha ka chi lo nung ai tai. Oh. Taona ka hung man ni chu na chi doh nung ta chu na. Nan sukha kilou da thu ka hung pe chu la. Ha? Ka he ve. Hallelujah. Nan suse kit dem aban khu? Tu kal ha, i suse ta lou ding hi. Hallelujah. He ni lou chu bit dei tai. Alou kia khan a kai lha ai tan. Amuna maicham ka sem ani evangelist pu to. A chu mial se ta lou kha kai chai pi di ta meithai nu khu kap kap jing ai ta. Mun len ta chim a bana bana chim a hin. Tu kal ka sukha ta lou diu he ti. Nang na na kal na na kum na hi kit chu na. Hai lang thang pu dan bo. Kei kong kuma gum tina he thu ka lha hi. Gum tina thu na lha na. Taona ka hung man han chu na he na mo? Chi jing chu. Loupi ta ka kum su hi ka kum su hi. Ang tao han chu na he na? Ipi na gel am, na lunghang am? Lai chu chu ka tina lampi pang hi a toh kha lou thei hi. Ei vang kitong kha tho tho hi. Ta hi na toh kha be di hom a ban chu. Ka dalhan sa chu kum nga jou tah a hi, chu tabang um lou ding hi. Kum nga jou jongle ka hung taona mun hon chu na. Nei na. Kum nga jou jongle ka hung taona mun hon chu nan sukha kit u le. Ka lung hon dam lou dou chu ka hal lih diu nei tau chu. Na he na? Chuvang chu ken khe ta poi, kei mi adang hung kit te hi. Adang hung kit le sukha kit thei am? Ana leng chang da hung de hin na. Itobang bol ding vang khe poi ma. Adang hung chu leng chang a hung diu ja, kum nga jou le khat hung kum kit ti na chu. Kum nga nga kol sa ka la diu. Doctor jil na kihetsah diu chu. Doctor jil a chi dem MBBS a ka jil diu hung kit diu ti na chu. Ortho lang ho, gynae lang ho ka jil va hung ji jiu. Cha chu doctor pa hung niang lou pi chu la na kol san chai a chu. Hitabang khat chu dan hiu chu mo e. Posting jong chi jiu chu. Na chi jiu vang. Tui ka ngai kum ijat nam di? Kei hi kum 20 ka um ding hi. Kei hi ka jotna ding mun kihe nai lou. Brahmaputra khu ne, na ho tui kang nung chu ijat chan na ka tou di ba? Tui kang nung a. Ali na chana ka tou hi lai mun a. Ali na ka lhung bep nalai chu. Hibang a leng din ta ali na hi nalai chu. Brahmaputra te. A chunga ijat tabang um am? A chunga khun 12 a kikul e. Kholai a len pen kholai. Len mong mong hitam. Ama thaneina chung hi, thaneina mun vang ka hetpi nai poi. Keiho chunga hin ho. Ka leng khat hin ka jao e. Keiho chunga hi. Ko pu pa chunga tou nalai ma. Ko pu pa chunga nalai. Nai a ho ka kihop mo hi. Ken lang chu kei ka dot nai lou jin kihet pha nai poi. Ha ding keu se tai na mu. Kei jong twi kang a kona ka pot te phat le nang thang ka het thei ve te. Twi kang a kona ka pot tin le ka chuhna te ka het thei ve te. Satan gal lai muna ka jo de ti chu, a jo lou ahi na. Tu nang leng ni kiman ahi na, mo thu ta lou hin. A teng hon tot num na nei la hung het chil ho dinga chu. I ve ve ni pi hi tam, kidang lou ham. Satan gal i sah lou e. Gal hinga gal lin hoi mat hoi tai. Hallelujah. Lhagao mei kichoi che diu. Ai jam le hal li diu. Nei ha ta o kei che tang e. Kong ta lou de. Kei mihem chunga. Ahivanga mi ho chu ham kil jongle Pathen mite na sukha lou diu. Hiche mihem jong hi achunga tha na nei lou. Ka nei ta lou de hi, ka dalha de tai. Na dalha na sukha lou. Pathen cha hi na. Amai tha tha abona na la do ding. Atahsa ji cha insung mi ho na sukha lou ding. Akho gam a chu mi jat tabang sukha ding mam. Kho gam a sukha ding poi. Chepa bou hi chu na. Amai tha ho bil tha bona na la do ding na hu na hi. Na nung la do ding hi na. Jesu mina thu kan pil. Ka tha ding nei ta bam. Na kithat le pi tiam. Ka thi nom nai poi. Ka thi nom nai poi e. Na thi nom nai lou le nang mi tha da, nang thilse bol da. Kei mi ka tha he. Hoi ta kei incident, mi mo na mi da incident so he. Ka ba he. A chu he khil jong um thei chu la mi mihing hi a. He khil ho ka he thiam ve. A chi mun na kaisa pa chu na cho mong mong ham. Hoi ta sa kan sei bol. Ipi ti mong mong na cho ba min sei pha chu ka nau chun. Leiset chunga hin Sampi kiti hi mu kating, kimaitopi ding kanom in, ati. Kidalpi ding ati dan ham. Ama hin tha ding ati ahi. Tha ding ahi ko, akeng kida pa ahi ko. Ala na mun nan kaina chu mol chung hilou. Mol chung ahi. Tui umlou chu na. Lhanggol ahi. Lhanggol a chu tui nan sosah jeng. Ka thu a ka bol ahi. Thu na bol a tui namsah nan kaina. Achu ba mol gol a ita jong chu tui na putsah chu na. Hiche chu ngai ta bong. Nao thina mun chu mol gol ahi ti chu na. Lhanggol a ita chu mol chung a. Thu a tui kamsah ka kaisah ahi. Hiche chu le na lunghang mong mong ti na chu na. Ahivang a na kihoi nau ma ji cha cha ka ta ko la ta. Ama chu ipi a na ja bam ta he lhagao chu. Ima kijang poi. Hoiya na koi. Ama he jot na ding ma na chi ta. Hoilai jot ta. Meidil chi he ma he lhagao. Meidil a chi he. Ama hi meidil a chi he. Iha mi phi tha cha ka tha thei lou he. Hiche pa hi, ama hi pengthah jeh a tha thei lou hi. Ama tha pa chu meidil a che tan. Ahile avui hon jong, ama hi meidil che ding tai ti hepouvin. Ajeh chu insung miten jong meidil che ding hepouvin. I lungthim uva chu vangam che ding ahi tao soh kei uva. I kah uva, i it uva, i phona u hin na. Hiche chu he kan kute ho dinga lesson lenpen ahi. I pengthah lou le meidil i che diu ahi. Ama na lah thei chu meidil che thei tina ahi. Ama vang pengthah ani ding ahi poi. Oh. Mi pengthah ho ka suboi thei pouve. Ama jong pengthah lou jeh a mai hoi na mu thei a na suhset thei ve ta na. Ama hi le. Mi ve i chi dan si keiho ve ni a kum na ve ni ka suhset thei u hin. Ama sa jong ngai thei ve. Tu chang a khat vei chomkhat eng bol le kati thu ahi bou. Tha di lou, engbol di nati na. Ama jong khuti la na engbol thei le mi pengthah lou tina hi a na. Okay. Satan a engbol thei jong chu i kikhol diu chu na, pengthah na kicheh lou tina hi. Ahile tua hi na che di tai a, insung mi gamkai koima cha na sukhah lou diu ne na. Kan het doh ta chu tui kang a nang nam ka het nu ja, tui sempa Pathen, ganhing chikim sempa Pathen, Nazareth Jesu mina natong kahi uva keiho jong. Hiche mina chu kan mat hon chu. Kan mat hon ipi na gel a? Siam. Ase poi. Keiho thanei nam lou Jesu mina ka mat neu chu. Non keini hi nei het tauvam? Nei het nu na. Achu nangho toh kigal kai hon jeh a na het nu chu. Keini thanei na na ka tong hon poi. Van le leiset sempa Nazareth Jesu mina natong kai hon. Tuna nang hi Jesu mina ka mat hon nahi. Na man thei um dem vannoi hin midang? Hitia na man a na tu a na houpi thei mi um am? Koima eiman poi, kei tu hi kimat na. Koiman eiman thei pon, tuni ka kimat na masapen ahi. Hallelujah. Jesu mina kan mat hon e, Pathen lhachapa le kin thanei na ka nei pon. Nampin Jesu mina ka mat nei. Na het na. Na gel tobang nam nom am? Hahsa e. Ha? Hahsa e ta. Hahsa e. A hahsa e. Nom am chulai mun hi? Nom poi. Iti am? Kei umna toh kibang poi. Kei umna toh kibang. Chulai mun a hi ipi um am, chunglang hin veu khatvei. Koi ho um am, hallelujah. Ipi na mu ve ta? Hallelujah. Koi ho um na ham ve ta, chunglang ve ta, chunglang ve ta. Pathen chate ve ta, ipi ipi um am? Chunglang a khu ipi na mu am ven ka tiu chu. Koi ho um vam? Hallelujah. Pathen, Jesu Christa Pathen. Pathen a um e ti chu. Avantil ho khu na mu lou? Ha? Avel a vantil ho um e. Avel a vantil ho um e. Hallelujah. Vantil ho ni umpiu na mu chu na. Pathen le vantil ho ni umpiu chu. Na he nam? Hiche pa jong hi Jesun thisan a chodoh sa hi chu. Pathen cha hi chu. Tuna na dalhah theng sat ding, nan suboi lou ding. Na he na? Ole. Na suboi talou ding na. Na dalhah ding. Ahile tun Jesu min in hoilai na pot dem kilhen ta. Akam a bil a min hoilai na jah ding? Akam a kona pot ding le lha ta o, Jesu min in sol ta. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Akhut dung ho jong chu siam kha. Akhut ho a siam na hi ve vo. Amai toh khut ho a kikhut sa siam pi ta bol na. Hallelujah. Jesu min in dalha lou te, dalha lou te, dalha lou te. Hallelujah. Kikhin phei jep ta. Hallelujah. Kikhin phei jep ta langa. Hallelujah. Chilo le te, chilo le te, vantil ho, Pathen ho, um na mu sana. Bang lou le che lang che. Kithol thei hi jong che, hung kikhin phei ta langa. Jesu kinam. Hallelujah. Praise the Lord. Pathen program hi kichai jiuvin. Cha, aji jang lou te leng nu, that tau te chi leng nu a ka tha de. Hung le hallelujah te. Jesu min. Hallelujah. Chi leng nu a that nu ten Jesu min sol doh tau te. In the name of Jesus. Alo la ta hallelujah doh tau te. Lengpa la kou lou, hung de ti ti, hung la, hung lou. Hita hi kichi ma hi Jesu min in that tau te. Jesu min in that tau te. Hallelujah. Hallelujah. Thita. Malgai, malgai. Lha jing, lha jing, thita. Jesu min. In the name of Jesus. Hichepa hi amin ipi ham o? O, sei, sei. Kati boi, nei mui lai ta chun thoudoh. Chomkhat hung kit u ta. Ama hi som ve a kitha to ta, ta chomkhat hung. Koi pen la hung ham sei ta. Koi pen hung ham dong ta, dong ta, koi hung ham. Tu, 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 hi, tu. Hal dim ta diu te. Jesu min. In the name of Jesus. Jesu thisan. Tong le ta, tong le ta. Lengnu nahi nalai. Koi. Anung jui ho na thang u tom na. Pe cha, lhagao mei, lhagao mei ha ta pe cha. Aji jang lou te cha sei. O, sei. Thoudoh ti, thoudoh ti, na imut na chu kati. Sei, thou o. Ka tha bei e. Ka tha bei e. O, cha thoudoh ko ta ba. Hung kai ding u, hung kai ding u. Thou o, thou o, na tha jita, jita. Oh, hallelujah. Tui ka don sa to. All in, all in, no min, no. Tui, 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 tui. Na tha bei ham o sei, chu banga le na ka tei o, na lit lit to, na thao thao. Hio tui don o. Ngulpi phin dingin na kilom mong mong e, na phat chat bou ve. Ama hi chang khat chang ni dong u te na. I tu na ho. Lhagao Theng man hoi lal ji lou. Sei. Khat vei hung kikhin pei u lang a. Chulang chun ot ta di vo. Chulang hung kikhin pei u. Na khut na mai ho chu ga veu tham. Tham ta na mai chu tham ta. Tha na sa. As. Tha na lai am. Mi lin ta lo hi la. Ka sei chu la. A ji am he ka ti chu. Body de khon. Ka bilkol lang pe pha bo me. Chalai dung jong hi ham. Tha ham. Oh, chalai dung cha na. Na mit. Voi na sa pen che pi ham. Ka mit hi. Tua chu ipi tiam nom tam na mit chu hin ve te. A nom ta hin neo khat bou ei kili pa bou ma na. Jesu min. Hallelujah. Touch in the name of Jesus. Ha ta ta. Nom tan ha. Jesu min. Hallelujah. Touch, touch. Ipi ti na hung boi pat ham neo khat nan sei de ha. Sei thei ja. Jingkah hin ka naopa toh phailei hi wedding ka che lhonin. Ka che lhon le ka phailei hi tui dim jeng. Mu lou kha tou sa ji vai lang sai ni bol le mu ji ta lou chu. A che jeng phat na hi ka lunghang hi pet na hi. Ka lunghang phat na hi ka phailei a ka lut na hi. Tui lian na hi. Ka lut na Sampi hi, tuni na kingap chat le, ka LDR na le chal pang ka kap keh le ka ti. Na lunghang hi chu na, ipi na ma ham. Ka phailei vel ni ei suhset pe ta. Vel ni si, chi chu Sampi bol hi ti na het jing, na ngoh jing ama chu. Direct a ka ngoh jing. Ai chi chu chu, na. I ngoh jing thei u chu, het theina khat, Pathen in eipeh u chu ka ti. Chai ka phailei. Bona kichai. Li na ma. Sanggam thum ahi. As, pamai mo mo cha, bona si jing na. Ya cha ma hi lunghang vala, ki control jou lou hi ta na. Na pasal e. Tui nu ya na ka phin. Tui la ka ti kong jan chan la phai la. Oh. Meithal na kichai. Ka lou hi si hi kiti le kilom ta hi ana. Sampi a ka phin jing chu, ichi chun, ipi ham, a relation pa chu, het theina pa chu ka tin na. I sei sei vang va hi, ka mun ka seidoh thei hi, ti te tabang hi chu. Atah a lhun phat na chu, atah a lhun phat na chu, kingoh chat jing bou chu. Nom ta chu na. Enge, Pathen in galjona eipeuvin. Hallelujah. Pathen loupina dingin na, Pathen in aloupina thil khat asosah in, Pathen i thangvah uve. Koi, kei jat lom lom na. Jat na tha ko nam kati so. Koi kom na tha ko ni sei mo mo. Thilha ta chu lengnu pot thina, thilha nang lut kit o. Ijat lom lom hi nang diu ham a thilha te. Ka lengpa hung di ji a mi 30 lang an so. Tuna hung di na. Iya. Na jou jou na sei sei ni sia. Ka sei lou pi. Iti la hung di pung jat sa na sei da. Pung ke poi. Tua hi meeting a nei lai ta, meeting a chai chai le hung di he. Meeting a chai chai le hung di na. Chinkholam ka kithampi di he, ti he. Jesu min hung, hallelujah. Nazareth Jesu min a ka kitham diu ta. Nazareth Jesu min. Kei ma ka boi lou pi. Ka kicha lou pi. Kei ma ta, kei tu Pathen cha kahi uvin tin. Thilha lenggam subei dinga Pathen in eingansiu. Alhacha kahi uva na. Ka kicha lou pi. Satan lenggam abona na suchim igu jiva ka lunghang uva ka hung bol bol jing u chu. Na bon ma kio jong ka bol bol jing diu ta chu la. Satan lenggam kichai toh ka pan ka la diu, ka nam pumpi uva ka kitho diu. Ai lo. Lhagao mei jat ka tiu hi la. Hallelujah. Hallelujah. Wa. Yes. Naho gal ka sah nu hi me tuna. Naho jouse thana dinga gal chu na ka ka. Nama ama mau ham. Iya. Jan na YouTube ma ipi na gel uva. Alakh hijat na min tun hijat bou hing tai to. Chu chu ipi da hoiya na kila uva nan koi jiu ham. YouTube ma thil ji hon na kivet phat ve nang YouTuber jouse tuni lha la meeting i nei diu ve. Tun lha meeting i nei diu ve. Crore 1 na min tun 30 that ni tin khat in chu chu crore 1 ati lou pi a. Ni khat nia lai a hung ding kigo chu crore 2 hiu chu. Hichan gei a chu kigo na lai chu hung ding a. Gal sat ding a. Chu chu na het to lou lou na mo koi koi lou diu. A dem ho ni dem na kikah uva, chu chu pansahna nei jiu. Tai hung thil hai ta chu limai pira na kit ham ta na lung u dong dia. A chu va po chu numei a tai thil a te chu. A leng pau i mat go nu chu tai ka mu hi na nam. A hung ding jeh a thil a neo hon sol an sol jing. Jan niang 30 val kihal li chu. Jeh chu ka lunghang u. Thil hi na het khan thei u ngai kan ko te na, i kitho thei u ngai chu. Phone na choi uva, viewers ho na di mai mai a, hichu na bol na pon chu ke va phone choi sisi. Nei jong le khat cha ka kapsah lou ding. A list chat chat na, jat chat chat na hung kiji koi ji ham tung ka ka sim chu. Hin bol ji hi ta. Chi thil hi te to. Lunggil in tao uvin nang tao nan pang uvin nang chi langa hi. I gal u iti jo dem ti bon va lunggel i nei jo ding. Mi thum jo pha le kong ta lou diu he. Mi thum kivat na lai he. A thi ding thum na kivat na lai u na. Chalo hal li te le. Jesu min in. Jesu min in ta pang hal li u te. Hallelujah. Thilha mi suboi ho, na Jesu min in kan hal ve. Malgai, malgai. Okay, a hon. Thum hi di he, khat hi ta. I hon mi, galte ti kikap tin le, mei chang chang khat ni mi 10 chang a kha thei lou he. Khat khat na thi he na. Hichi banga chu khat khat na kithat he. Hichong hi IPPN command kin ham. A hung phat la hung din dol a nui la ti le le hong chu namsah lou diu. Hichi gal lou hi ti kikap ham. Satan gal hi ipi ham ti lunggil tan mitlhi pumin serious tan ngai u tin veu te. Totna pou nuijatna pouvin gel hi ve. Ai chinu mo pen pen dan a i nui jong khuti lou. Gel thu chat di chu. Jesu min in. Okay. Next. Thum hi this. Hung lu. Nang koi na hi kit ta? Ha? Mi thum. Pi na hi kit ta nang? Ni thi ta. Ha? Singa langa si lengpa ka he. Si lengpa. Singa langa si lengpa. Ipi na hung bol ong? A thi dinga na hung na? Kun nan ko ong? Ka lengpa ing sol. Iti nan he na ma ni. Ipi dinga? Mo dinga ka kipui bu le na hon na ta va. Singa langa jan ni khat ni ka chi va chu. An jui lut uva khu langa kiman ahi. Agam agam a thilha jouse kisuli ngai tai. Jesu min a mat gam ke de singa lang si ka he te na. Khu langa si tampi me. Hoiya na mu ma he. Keiho kamu lou piu, alim a kamu vei bu e jani a. Lim thum kithot pen chu kamu va. Lim hoi langa koi kithot no? Kithot le leo ta chu lim chu. Jani a kithot do chu la. Lim a kithot na va na mu. Iya. Iti na mu. Chu hoi kasa uva. Jana hi lim thum a mi hunga apa hi lunghanga, apa hin lim hi ape lou. Ahile koiham khat hin ana thot hitale kilom in thum lang kamu e ati. Keiho si lengpa ka chapa dinga jong kadei e he. Tijat a kahung kipui got u he. Tahsan chate hi pankhom ngai chu na. I gal douna nana chu nam pumpia lungkhat hia pankhom ngai. Hiche chapang lim chu hoilang langa kithot ahi tare. Na thethang ding uva keiho jong kamu ta chu. Mi jouse na mu ta chu, tena jouse. Tanya, Pastor mithing nou nati pau jong chu namu a. A insung mite akol a. Ama hi kataopi nu me tia. Nanpui diu ahi tia le. Kadau e, keiho kapui lou ahi jani la. Ama pastor pa chu kaosi ahi. Keiho toh kakithu ahi. Na themmo te, na themmo te. Pastor chu ti kau hi mo mo na jo jo na sei ham? Ahipoi. Amaho mihem um banga kium uva, Pathen thu sei le le a pang uva, numei athoi jiuva, chi numei hi kaosi ahi, thilha um e tia taona manpi jiuva, room a puilut jiuva, thoi jiuva, nop nop a kichepna man jiu ahi. Chuchu nangho natahsan jiuva, asunga ama hi pastor ahi tia natahsan jiu khu. Ama chu taopi dan kou ham? Iya, ahoi asa jeh chu, a inkote akou lou ahi, nanpui diu ahi tia, anpui lou jeh uva, ina kahung ding ahi tia ahile, a inkote nom lou ahi. Ahivanga taopi mo mo le, numeinu jong kaosi kisu dei tai. Chulai a, mipi touna a jong mi ni mi thum kaosi na um u ahi. Mitheng kahi kiti ho jong kaosi na hi uve bou e. Keiho toh kakihouto jiu ahi. Pastor khat hin sei leng, nahet diu hin vang kan sei talou ding. Chulai hung hung jing. Naha sei. Naha musan le ji jang nam lou pi o. Ajou a Sampi Tuikang pan a ji jang am hi ve ti hi. Nei u hi kati. A ji jang nam lou pi o no pi. Ipi thilha nei vai ti sat diu nei ba mo. Pipi na sei doh ham mo. Nom nom kau, nom nom phate ta nai thou ja vam. Kei bra ta non. Thing lou kahet u ahi, chujeh chu kasei ahi, ken kajo kasei nei poi. No, na kidong ngap lou. Anom le theng in ta dala hai ta to. Ei vanga chu ho chu, mitheng ho a dinga phalou ahi ti chu. Kasei lha nom jeh chu, warning kan pe uve bou e. Nang, chibai na bu le jong, akhut u hi chai kitheng ding ahi ti chu. Hijeh chun kiveng phatna dinga kahin sei bou e. Engsit mana kasei poi. Atheng theng a kasei bou e. Amin na ngailu jeh a pastor jeh a kataopi ding ti chu ipi siam ti chu nahon na kom manu ngai mo. Ti chu. Pathen lhacha chu me taona man chu ma. Na sumin se got mai mai ham. Ka sumin se got poi. Angailu jeh a taopi got na min agon chu ipi ti ong. Poi. Ahipoi. Hiti ta, alungset jeh a taopi got ni chu. Atao a room a pui got a, athoi ho ho. Kajo kasei nahi sao ham. Kajo jo nasei nahi sao le, hamun in kave tang un. Tuinu min jong um intin, Lajangphai in jong um intin, amun mun a um dei bou e. Kajo kasei lou e, kei hun. Jania jong, numeinu hi, athoi chavei got ahi, athoi le kaosi kisu dei tai. Tijeh a, keihon mo dinga, ka it behseh jeh uva, counseling jou a, ka it behseh jeh uva, kapui lou ahi, tijeh a, kamat tan u ahi, kahen tan u ahi. Thatdou te, moron, moron in ei ve chi. Ipi, ipi chu aji jang umlou, cha hali jao jao a, nasei ham. Kajo kasei lou e keihon. Tata kasei u, warning, warning kahin pe uve bou e keihon. Ama hi na it mong mong dan u cha na. Nang, nang warning ipi ngailou pi keihon. Ka pastor lou, ka tahsan jou kei, pha jou kei u. Ama na taopi diu chu me. Apha pouve. Anum num na num inte num num nan tao ta na thou jao lou. Pha deh ta, pha deh ta. Apha pouve. Pathen lhacha chu me. Pathen lhacha chu na Pathen thu sei uva kulbi na diu min mi counseling abol. Ti dan nang tao na sei te. Counseling a, asei u ang khu. Ajou jou na va sei uve bou e. Koi na. Le. Pastor ho bang lou in. Min vang sei pong e. ECA, KBC, KCC la ang mi ja val um e bou e, upa, pastor, evangelist, missionary. Kajo kasei lou e, chi vang e. Mi numei avet lal jiu va noi, ato vet lal jiu va. Thisan ho jong ana duchat jiu e bou e, vang a ki control jiu va. Kei Pathen lhacha kahi kitia, ajou jou ana la sei jiu ahi. Chuchu. Amaho a pat a ka, amahon keiho koma in sei jeh uva, keihon warning tabang a. Ana thipchat u te, ana thipchat u te. Chi thilha hal li dia hang jao jao. Ipi ipi asei doh hitam. Keihon tahsan ta kanei u naho dem ding lou pi chu. Warning kahin pe u hi a, chuchu nangho thu thu ahitai, na tahsan lou le vang. Kaosi na kisugam diu ahitai. Kajo kasei lou ahi. Thing thing kasei e chi vang hi. Na sit behseh jeh uva hi kei jong. Amang chu ngailu jeh a taopi got chi ta ta chu nasei jeng ama. Na sit behseh jeh uva kei jong kalungdong gam u ahitai pastor ho jong. Atheng kahe nati uva na theng lou kahet jeh uva kei jong. Kalungdong behseh jeh uva hile, kahung kiphon u ahitai tunia hi. Ai, ha. Lungdong behseh ta na kalungdong a kakiphon u ahitai. Keiho le keiho kakiphon u ahitai. Na le lungdon dan u cha na. Ye lungdon u ahitai. Ye lungdon u ahitai. Pathen jong thulhem a, Thuhil lhem ngan a hin u. Amon ale het u. Moreh langa jong numei ijat ham khat kausi kisoi tai a thoi thoi uva. Chuchu amahon, ama hi kadamsah e tai tia. Chulanga hung jiuva, amun a jiuva. Kadamsah tai, mi ijat hi kadamsah tai, ita. Jania jong, Ta Jokim, a insung mite koma hi, ipi jeh a na insung mi kihi a, Chinkholam koma nache uva kei koma nahung lou ham ati uvin, amaho nom lou, a convince jou lou e. Ahivanga chu, hichepa koma chu che popo le kausi kisuh ding tai. Alim athot uva, alim chu ahoi e, chinu hi hin pui uvin e tia. A inkote convince jou lou phat uva. Chai chu athoi jou le kausi kisuh ding tai vang ama mihem um a um ding. Kiche ta chu me a kija soh kei u ja. A chu min insung mi hi ka ngailu in ataopi nge ti hi chu me Kijokim insung mi ja chu. Aja lou hi chu me pi ti ong chu chu ken ka het lou pi va. Chu chu ken mitheng ahi lou ka het ka it u. Ja hi. Chinkholam jong hi ka tahsan u ahi ka ti uva. Ka bon uva ka hung uva. Chepa chu. Apa chun dang jo. Jania chu apa chu tek amu tho dan ahi. Hijongle Pathen apa lungthim a, nu lungthim a thu asei in, anu le apan achanu hi ahuhdoh lhon e. Ahivanga koiham khat in alim hi thum ana thot dan ahitan. Hijeh chun tuna kahung kon be u ahi ti uve tan. Eiho ni mu pouvin he pouve jongle aseipa chu kahin hilchen e. Atheng vang, mi lhomcha khat nom loi tai, Pastor ho ti ti. Nangho Pathen thusei a, na vale le vang uva. Atheng pouve, nati uva. Vang atheng doh khat chan um pouve. Chuche chu, warning kahin pe. Salbung a Thangboi um le ha. Thang nang chu tou in nang phatah in bol tong a boi. Minthang, Minthang. Asanpa, koi sanpa chu. Bebe, asan chu namu nam? Hita numei athoi jiuva. Hijeh a bra ho, toka ho, bon a sulhah pi jiuva. Chai hi, thil hao me. Kau ahi tia nu le pa koma asei jiuva, ama hi agu a thisan aladoh jiuva, thisan a pat a chu kau kisuhsahna dinga hi ama thisan toh achohal jiuva, kau kisuh jiu ahitauve. Hiche hi eiho, chulai a Tuinom a jong dimset aum uvin, Lajangphai a jong aumin, amun amun a hi kikul dimset u ahitai. Atamjo vang hi Moreh a pat a hung u ahitai. Moreh langa jong kausi dimset aum ahitai. Kalungdong behseh jiuva kihong kong kiphun u ahitai, upai kanei tapouve. Keiho mitvet a vang Tuinom a jong atheng ngen chang, Lajangphai jong atheng ngen chang. Abung khat cha umlou. Pathen lhacha jong abon a theng e kati chu. Nanghon tah chu naseina ding lampi umlou pi. Pathen lhacha atheng ngen bou chu. Amaho khu. Hiti chun hin khat hita. Natahsan lou le vang, kahe tapoi. Ahivanga chu, natahsan lou le vang chu. Upai umlou jeh a keiho kakithoto ahi, ahivanga. Alona jeh kahet talou jeh uva kahung u ahibouve keiho. Kakithoto kakiloi u ahibouve ahivanga. Amaho hetlou ka upai. Lona jeh kahet lou jeh uva chulai hi. Kahung kiphun u ahitai, warning tabang a kahung pe u ahitai, ajeh chu. Pathen lhacha nalhom behseh jeh uva. Ahivanga Pathen mi kahe tia nakisei u hi, keiho. Kausi kei vang vanai na kasah u ahibouve. Pathen mi a kilep u ahibouve. Kau che hi va Pathen mi a kilep ho chu kathi ma u ahi ti e. Thanglinsei jong kau kisuhsahna dinga thum vei kana try u ahitai, ama vang hi Pathen lhacha ahi tia. Kabolsah theilou. Chinkholam jong sot a pat a kabolsah u ahitai. Pastor ho jong tamjo hi chibai bu phat leng. Athisan u akijot mat leng kausi kisuh thei jeng ahi, ahivanga. Ama hi Pathen, ama teni Pathen lhacha ahi hon sia ahi. Pathen in ahuhdoh hon ahitai. jouse kei vanga ken adih dih kasei ahi. Upai umlou lou, alon ji kahet lou jeh uva tunia kahung kiphun u ahitai. Ahivanga Pastor Kaosi hon tun kijah lou le ama diu ahi. Chuchu mipi ho henga warning kahung pe u ahi tunia hi. Nakichih theina diuva. Amaho hi a in in a mi um ding ahin. Amaho hi mitheng lou ahin. Amit uvin jong nahet jing diu ahi mitheng hon. Amit u vang nahet jing diu amaho hi. Touna kido uvin tin, chair in tou uvin tin. Aji teu, acha teu komin tousah uvin tin. A line a kigol jiu ahi, tui nom a pa didi. A line a kigol jiuva. A serial number tah chu akou jiuva. Ahoi asah sah chu a room a kipuilut ji, athoi chavei ji ahi. Chuchu a inkote nung ahetdoh lou, a inkote chu in mai langa tousah jiu ahi. Athisan chu aladoh jiuva. Amahon athoi dan u chu kho ahetsah lou jiu ahi, athoi nu ang hi. Amahon a power u apeh jiuva. Chuche hi. Athisan chu, a bra ho, atoka ho, underwear ho kisan bolna asulhapi jiuva. Keiho nung kavet ngam ngei lou ahi, Kaosi kei vang uva. Chuche hi athisan nu aladoh jiuva. Ama athoipa thisan toh acho hal jia. Chuchu achai pat a chu Kaosi kisui tai. Chuche hi amahon akihet lou, hichepa hi Kaosi ahi ti. Mi nung ahet ngei lou ahi, tua hi mi kigulgul nalai ve. Hiche kalainat piu ahi keiho nung. Ama hi na it val jeh uva, kaphal lou ahi nati. Ka it val u ahi, alim chu kithot son son a keiho nung hoi kasah jiuva. Kahin suhbui jiu ahi. Chapang ho kisan avet lou jiu ahi. Tijat chapang ho jong pastor ho na kimoh taosah sah lou diu. Atheng theng a kasei ti. Chingkholam toh Thanglinsei hi ka galmun ahi, kamuda e kati vang ahi. Chingkholam toh Thanglinsei hi. Keiho, Kaosi te nung theng kasah jiuva hi. Ama teni mun bou a hi chapang ho jong taona nahin kimansah ji diu. Adang ho vang pastor ho vang theng khat cha um pouve. Chu kahin seinom u ahi. Singngat langa jong dimset um u ahi. Kei pot tange. Pastor jouse hilou chona, taona mang ho nasei hi chona. Taona mang ho i. Chuche hi sum ho jong 500 pelou lou chu asodoh jing kit u ahi. 500 lei le, agenthei hahsat ho jong 500 pelou le, potdoh uvin e tiuva. Athoi chai chai uva, potdoh uvin e tiu ahitai. Taona chomkhat chu manpi jiuva. Chulai a evangelist teni tho tabang a hi aum jiuva. Asunga Kaosi umlou ho jong Kaosi um tabang a mat jiuva. Chuche hi. Tachu kisa jiu e, kei jong kalungdong behseh uva jani la numei khat kibolnu jong chu nasa behseh. Kapu na nuva ja kahung u ahi. Kajo kasei lou ahi. Lajangphai a jong Tuinom a jong pastor tamtah um chu la. Koi ho chu nasei ahi ta chu. Nasei dan chu pastor jouse. Amin sei hita, pastor jouse sei ding a je. Pastor jouse. Amin pha ngai lou pe. Pastor jouse. Pastor jouse. Pathen mi kahi, taona ahat ho ahi ve. Min ho vang sei pouve. Mi ataopi jiu. Singngat langa jong um ahi. Mi ataopi u na. Mi ataopi u. Pastor jouse ham? I pastor jouse poi. Pastor dang chu atheng um e. Ahivang pastor themkhat vang chu atheng lou mong mong ahivang a pastor theng lou dimset um tauve atheng sang a. Chuchu kahin hetsah nei ve. Ja ka lengpau toh jong agu a pastor ho hi kihouto jiuva. Kei hi si kei keu hi ahivang a. Ka lengpau Linpen pa toh hin meeting anei jiuva, ipi ti ding ham, thoi ding ham, ti ho kihou jiuva. Ijeh a keiho si te nung. Si te nung. Kapu nat val uva kahung kihouto uva. Si te jouse kahung kihouto uva, kahung phondoh u ahitai. Galmun ahi jeh a kahung e. Ipu Elvis Nehlal in la asem a. Pathen mite iti sei ta, o, iti kisah ta mo, Satan ho jong. Satan le aloi ho jong, Lucifer le aloi ho jong kichol lou ati. Meeting anei nei jeng u. Tu hapta ijat khaili ding, tui a ijat la ding, ijat accident a thi ding ti hi. Tohvai kihom uva kichol lou hi Satan ho hi. Eiho jong ikichol lou diu hi. Ikichol thei pouve, hallelujah. Tui noma pa di dia ho, akoma khatvei ni last week ham, last month ham khat a jong chu pasal khat, numei khat toh pasal khat hi taona mana kache hon ahi. Ama hi kaose hi athoi, athoi pa hi. Ata Jokim thoi di pa jong hi, ama hi. Cha hi. Ama teni jong hi athoi chai chai hon a. Khuga dama thi hon ahitai. Chapang ho jong, akijap ho jong khu. Taodam ho, atahsan jiuva. Ja khuga dama khu. Ga kichom lut jiuva, khuga dama thilha hon amat lut jiuva ahitai. Chuchu nanghon thilha hon angoh jiu abang lu, abang vang he pouvin tunai cha chun kitaona kakimansa, akimansa teni chu ama hin athoi in. Khuga dam langa thi hon tai ti. Tulai sum dei jong natam tauvin. Janga dei lou lou, chungnung nui dei lou lou ho jong chu nanodoh jiuvin. Amin hon vang kahepoi, vang a chu. Ningkum ham khat vel chu e. Min vang kahepoi. Kajo jo, kajo jo kasei poi, atah tah kasei. Hita kathusei ho jouse agu e. Ei vanga kihon kalungdong behseh jiuva kahung sei uve, agu e he. Koima koma seidoh lou ding katiu ahi nei vanga. Agu a kahung seidoh u ahi. Nangho nang mi kom vel vel a nasei lha lou diu ahi. Ajeh chu hedoh u le kei jong eitha diu, kalengpa jong atha diu ahi. Nop lou ding ahi. Keiho Pathen nam, nam theng kahiu chula, hitia buh ho chu um thei ham? Um thei ahi. Evangelist teni vang hi atham doh thei lou diu ahi. Kei pot tang e. Chi thusei dinga chu kahung e kei. Mi supui dinga kahung poi. Thuchih sei dinga kahung e. Nasei ding nakisei chai tam? Nakisei chai tam? Kei pot tang e. Kahal li dan diu tam? Nei hal li. Mi nan suboi kit ding ham? Kasup, kasup. Kei mi chom kei. Koi nahi kit a? Thulam lengpa kahi. Ha? Thusei lele a thulam lengpa kahi. Thulam lengpa kahi. Thulam lengpa jou seisei pa. Ipi ham, ipi nahung bol ong, athi dinga nahung? Kahung kilhonpi si pa hi. Tua thusei ho jouse chu mipi ho dinga kahin hetsah u ahi. Atahtah kasei u ahi, kajou kasei lou u ahi. Pastor ho jouse chu kaose kati poi vanga, abang loi chu kaose ahi. Hichu, nangho nang warning, kalungdong behseh jiuva le, keiho kalungdong behseh jiuva kahung sei u ahi. Patache, patache, nangho hi neiho chu mi suboi hal lih ding. Jesu mina. Jesu mina. Thita, thita. Mask ne. सच्चाई क्या है, 16 से बोला वो बहाल वाला बोल दिया ना। वो सोचा एक्टिंग तो नहीं है, सोचा। Akinoh behseh ho jong che theina ding na. Chule tunia ding phat hichan chu na jou tin. Pakai lhachan un tao jona hin nei tin. Idam u le jing jong phat um in. Akum phat in diu hin o. Tunia ding chan chan a jou te, Pathen galjona eipe pau Pathen thangvah in um hen. Taona. Boi, ajou a lai nalup ho chu nahet nam? Hang. Hang. Nin kaitho chu kahe e. Kan kou chu naja na. Boi ta kan kou chu naja am? Chi chu naja. Nin kou chu kaja e. Lai nung lhun muna nahet nukhah pi ni pi ham? Taona iman chu nahet nam? Hung lut na lai katou chan chu kahe. Taona kamanpi hon dinga hung lut na hi keini chu ivet na amit hi parda tabang um ahin na. Aja sei banga chu amit na kihe thei. Hijeh chun pakaro kakiti hon a. Thangdal hon asei le pakal vala ti jiuva. Ahita chu keiho kakihou jiu ahin. But ama hina mal khat jong umlou ahin na. Tuna khosunga gamsunga insung mi hon akiphung ho chan na ho mel le amaho mel a imu pa hi imu lou diu. Kho het lou hi amaho. Imacha het ji lou. Hilai taona kimansa da atou chu het na. Kataopi hon jong het talou, lai lup jong het talou. Ahung thodoh a mina kakou chu het na kho het pai pai tai. Hichule nao jong Jokim jong. Thum kahung ve ta, thum vei thi a kichai ta, lip that ta. Taona in manpi jing un, keini hi 24 hours, tujan jong pung 5 in kalum uvin. Jingkah taona kimansa hung hon chomkhat akilup le aphun uvin, alunghang uvin. Athou gei hon e nga khop ma me tiuvin in mai a ahan u chu kajan, kalha ase kei in. Ta jong hon alunghang diu ahitan. Pathen program che ji ahi phat le idei bang ahi tapon. Jing an jong kine lou lai tuchan ahitai, tai nilhah lang pung ijat na an kane hon dem jong, jingkah an kahe thei hon tapon. Jan lhah jong pung 5 in nilhah an kane hon in. Kachuti mi kamat dan hon in, hitin akilal maman. Insung miten nabon uva taona neikop diuvin kangeh hon e. Ibonchauvin ana kiging utin, keinin taona in mang hon in katin. Jinglang jongle aban iche be mo vai poi na. Pastor Thangneo na, ni thum mang jongle asipoi sei dia dimset na. Pathen program mang lhona sei thei lou be ilhau jong ija kei tam. Pathen thu thu ahi mai, Pathen ipui dan dan in che mai ute. Kipa thu in sei hon inge. Pakai Pathen, namin kathangvah uve. Hallelujah. He Pa, O Pa, kahou Pathen, ahing jing le athi thei lou, living God, praise the Lord, praise the Lord. Hing jing Pathen kanei u aloupi e. Van le leiset nasem ahin, nachate hiche vannoi chunga thunei dingin neisem uvin, van gou lo dingin neisem uvin, achungnung pen kahiuvin. He Pa, nangma hin dou a nansot lhah Satan chun, nangma dounan tunin keiho hi eidou tauve. Nangma lungnatna dingin keiho hi eidou tauve. Nangin a-it pen nacha kahi jeh uvin, Satan in keiho eisuboi tengle nangin nama pen e. Hiche jeh chun Satan in keiho hi tha chimit ding eigo uvin. Ache ache a nasemsa Satan ho hin, keiho jouse eidou tauvin. Hichun vantil te toh pangkhom a, hiche Satan gal hi kadou u ahi. Kagal u neijosah jeh uvin, hallelujah. Nang kathangvah uve Pakai. Leng lentah leng numei. Twikang a leng ahiuvin. O, nasemsa namiten tongkhauvin tunin. Jesu mina suhdam le lhadoh a um hon tah jeh in nang kathangvah uve. Kanam pumpi uvin alen neo kabonchauvin. Hiche gal kadou hetthemna neipeuvin lang. Lhagao mitvahna, lungthim mitvahna hansanna neipeuvin lang. Kilungkhat tah gal hi kajo theina diuvin neipanpiuvin. Ijakai musoh hesoh Pathen chun, nahesoh kei e. Satan ho kakeng tah noiva kachutpha uva, ahinau akiphon jing ho jong naloupina ahi. Nangma loupina hung changin. Kipa thu kasei uvin thangvah in kanam pumpi uvin panpi ngaiyin. Hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tao uve. Amen. Pathen in phattheina boh tauhen.